Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapu atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā mo au ke faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike. Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali atu kimoutolu ʻi he pongipongi ni ki heʻetau lau folofola ko ia ki he uike ni. ʻOatu ai pē fakamālō kiate kimoutolu ko hoʻomou anga vahevahe mo mou share mo mou tufaki ʻetau polokalama ko eni ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻi he social media, ki he niʻihi ko ia ʻoku mou meaʻi te nau lava ke lava e polokalama ko eni ʻo tokoni kiate kinautolu. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa siʻi naʻe fai ki ai ha sio ʻi he uike ni, ʻe lava ke tokoni ke hokohoko atu ke ʻoua naʻa motukia hoʻo ako ko ia folofola, neongo ʻoku ʻikai ke fai ha lautohi faka-Sāpate ʻi he uike ni. Ko ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni, ʻoku maʻu ia he tohi ʻa Sione vahe hono 14 ki he vahe hono 17. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ngaahi vahe ko eni ʻo fakaʻata lahi mai kia koe pea mo au ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he ʻohomohe fakamuimui ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki mo ʻene kau ākonga. He taimi ko ē te tau sio ai ki he tohi ko ia ʻoku nau faitatau, ʻa Mātiu, Maʻake pea mo Luke, ʻo fekauʻaki mo e talanoa ʻo e ʻohomohe fakaʻosi, te ke fakatokangaʻi mahalo ko e veesi pē ia 10 ki he 12 ʻi he tohi ko eni ʻe tolu, ʻoku nau hanga ʻo tala mai kia koe pea mo au, pea talanoaʻi kia koe pea mo au ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻohomohe fakaʻosi ko ia ʻa e ʻEiki. ʻI heʻetau vakai ko ē ki he tohi ʻa Sione, ʻaposetolo ko ē ko Sione, hanga ʻe Sione ʻo ʻomai foʻi vahe kakato ʻe nima ʻo ʻene tohi, ke ne hanga ai ʻo tala mai kia koe pea mo au, pea ne hanga fakamatalaʻi kia koe pea mo au, pea ne hanga ia fakakau ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku ʻikai toe maʻu ia ʻi ha toe tohi, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻohomohe fakaʻosi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo. Kapau te ke sio ki he tohi ko ia ʻa Sione, ko e foʻi vahe ʻoku 21 pē. Ko e vahe 41 pē, vahe ko ē hono nima, nofo taha pē ia ʻi he meʻa ko ē te tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tefito ko ia kuo ʻomai ʻe he lēsoni ke tau talanoa ki ai ʻi he uike ni, ke mou nofo maʻu ʻi heʻeku ʻofa. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomai ko ē ke ne hanga ʻo tohoekina ʻetau laukonga, ʻetau ako ki he foʻi taumuʻa mahuʻinga ko eni. Te u kole ke u lau atu mei he tohi ko ia, Institute ko ia ʻa e tohi ko ē ʻoku ʻasi ʻi hoʻo library ko ena, he ʻepi ko ena ʻoku ke ngāueʻaki maʻu pē hoʻo ʻalu ko ē ki falelotu, pea mo hoʻo ako ko ia ki he ngaahi meʻa kehekehe fekauʻaki pea mo e siasi. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke u hanga ʻo lau atu e fakamatala ko eni, ʻoku ou loto ke u hanga fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e lea naʻe fai ʻe he tokotaha ko ia ko David A. Bednar. Ko David A. Bednar, ko e taha ia ʻo e kau ʻaposetolo ʻe toko 12 ko ē ʻo e siasi ko eni. ʻA ia ko e palōfita mo hono ongo tokoni, ko e kau palesitenisī pule ia. Pea ʻi ai leva mo e kōlomu pe ko e fakataha alēlea ʻoku ʻiloa ko e kōlomu ʻo e toko 12. Kau ai e tangata ko eni ko David A. Bednar, ʻa ia ʻoku tau hanga hikinimaʻi ʻa e niʻihi ko eni pea tau poupouʻi ko e kau tangata kikite, ko e kau tangata maʻu fakahā, pea mo e kau palōfita. Ka neongo ia ko e tokotaha mātea pē ʻoku ne maʻu ʻa e totonu ke fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi kī ko eni, ʻa e palōfita moʻui, ʻa ia ko Russell M. Nelson hono hingoa. Naʻe pehē ʻe he taha mai ko eni ko David A. Bednar, tau faʻa fanongo ki he lea ko ia ʻoku pehē, Te u lava pē ke ʻoange ha mataʻi ika ki ha kiʻi fāmili ʻoku nau fiekaia. Pea ʻe lava ʻe he mataʻi ika ko ia ke tokangaʻi, pe fakalato fakafiemālieʻi ʻenau fiekaia ʻi he foʻi ʻaho pē ʻe taha. Ka ʻoku mahuʻinga ange ke tau hanga ʻo akoʻi ʻa e fāmili ko ia ke nau poto tokua ʻi he toutai ika. Ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he poto ko ia, pe ko e talēniti ko ia, pe ko e ʻilo ko ia, te nau lava pē kinautolu ke nau fai pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻiate kinautolu, pea fafangaʻi mo tokangaʻi honau fāmili ʻo lauikuonga. Pea hoko ʻene fakamatala ʻa e tangata ni ʻo pehē, ko kitautolu e ngaahi mātuʻa, e tamai mo e faʻē, ko e fanga kui, ko e kau faiako, ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ʻi he pisinisi ko ia ko e fafanga e ngaahi fāmili ʻaki ʻa e ika fakaʻaho. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke tau tokanga tautolu ki ai, ke tau hanga ʻo akoʻi ʻa e ngaahi fāmili, ʻa e fakafoʻituitui, ʻa e tangata mo e fefine, ke poto ʻi he toutai ika. Koeʻuhi ke lava ia ke tuʻu pē ʻiate ia fakalaumālie. Ko e foki ʻuhinga pē naʻe ke tau ō, he ka vaka tau ō ki he ano māsima ko eni Sōleki ni, pe ko ha toe vaitafe ʻi Sōleki ni ʻo tau mātaʻu. Ko e ʻuhinga e talanoa ia, ʻo hangē ko ē ʻoku ʻomai e ngaahi vahe ko eni ke tau ako fakauike, ke tau hanga ʻo ako pea lau e folofola. Pea kapau ʻoku tau faiako, hangē ko tautolu ʻoku tau faiako he ngaahi lautohi faka-Sāpate, ʻoku tau hanga ʻo tohoekina ʻa e kalasi, pea fakaʻaiʻai kinautolu, pea tutu ha kiʻi afi ʻi honau loto, ke lava ke moʻui ʻa e kiʻi malalaʻi afi ko ia, pe ko e kiʻi mohu afi ko ia, ke moʻui ʻi honau loto, ke nau maʻu ha holi ke fekumi mo ako ki he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke nau mateuteu fakalaumālie ʻi he taimi te nau fepaki ai pea mo e fili ko ia ʻoku tau fepaki fakaʻaho mo ia ʻi he hala fononga ʻo e moʻui matelie ko eni. ʻI heʻene pehē leva, ʻi heʻeku fakakaukau, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ia kiate kitautolu e kau faiako, mo kitautolu ko ia e kau ako. Pehē fakamatala ko ia e tohi Institute, pehē, ʻi he pō fakaʻosi ko ia ʻo e ngāue fakafaifekau ko ia ʻa e ʻEiki, ʻi he hili ko ia ʻo e ʻohomohe fakaʻosi, naʻe hanga ai ʻe he Fakamoʻui ʻo ʻoange ʻa e ngaahi fakahinohino ko eni ki heʻene kau ʻaposetolo, ʻo hangē ko hono hiki ko ia ʻi he tohi ʻa Sione, vahe 14 ki he vahe hono 16. Hoko atu e lau ʻa e fakamatala e tohi Institute. ʻI he taimi ko eni naʻa ne hanga ʻo fai e fakahinohino ko eni, naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi ʻene kau ʻaposetolo ʻo fekauʻaki mo ha ngaahi tefitoʻi moʻoni mahuʻinga mo kāfakafa ʻaupito. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni naʻe felāveʻi ʻene ako mo e fakahinohino naʻa ne fai ʻo fekauʻaki mo e ʻofa, ko e talangofua, pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e toluʻi ʻOtua, pea mo e taha ʻo e toluʻi ʻOtua, ʻa ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe mahinongofua mo mahuʻinga mālie ʻa e ngaahi fakahinohino ko eni, he ko hono ʻuhinga naʻe fakaʻamu e ʻEiki ke teuteuʻi ʻene kau ʻaposetolo ki he taimi ko ia ʻe hoko mai ai hono puke pōpula ia, pea mo hono kalusefai ia, pea mo honau fatongia ko ia te nau hokohoko atu ko e kau taki ʻi hono puleʻanga. Pehē leva he tama ko ia ko e tokotaha e kau ʻaposetolo kuo mamaʻo atu, ko Bruce R. McConkie, naʻa ne pehē, ʻoku kau ʻi he ngaahi fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi meʻa lilolilo mo fufū ʻa hono puleʻanga, ʻa e ngaahi tokāteline ʻoku loloto ange, ʻA ia ʻe toki mahinoʻi pē ʻa e ngaahi meʻa ia ko eni ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Toʻo e fakamatala ko eni kuo u ʻoatu, pea mei he tohi ko ia ko e Institute, pea naʻe ʻomai ʻe he tohi Institute ʻa e fakamatala ko eni mei he tohi ʻoku ui ko e Mortal Messiah, ʻoku pehē mei Pētelihema ki Kalevale, ʻi hono voliume hono 4. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ki he talanoa naʻe fai ʻe Bednar. ʻOku mahuʻinga pē he lele ko ē ʻetau fakamatala ke u ʻoatu mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni. Ko hono ʻuhinga ke ʻi ai pē ha taimi ʻoku ke ʻalu ki ai, pea ke sio ki he ngaahi tohi ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai kimuʻa, ko e kiʻi ʻepi ko ia ʻoku ke toʻo holo ʻi hoʻo telefoni poto pe ko hoʻo smartphone. ʻOku ʻi ai foki e kiʻi ʻepi ko ia ki he laipeli ʻa e Siasi. Ko hoʻo ʻalu ko ē ki ai te ke maʻu ai ʻa e tohi Institute ko ia ʻoku ou lau atu ko eni ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e meʻa te tau talanoa ko ē ki ai ʻi he Sione vahe 14 ki he vahe hono 16, naʻe hoko ia ʻi he loki ko ia, pe ko e fale ko ia naʻe fakahoko ai ʻenau ʻohomohe fakaʻosi. Pea te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā ʻo fekauʻaki pea mo e ʻohomohe fakaʻosi ko ia naʻe fakahoko he ʻEiki mo ʻene kau ākonga. ʻI he tohi Sione vahe ko ia hono 14, ko ʻetau laukonga ko ia ki he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e foʻi vahe ʻoku 14, 15, 16, 17. Heʻikai ke tau lau fakafoʻi veesi. Te tau toʻotoʻo holo pē ʻa e ngaahi veesi ʻi he ʻū potu folofola ko eni, ke tau siofia ai ʻa e mahuʻinga ʻo e foʻi tefito ko ia ʻoku pehē, ko e ʻofa ko ia ʻa e ʻEiki ke ʻiate kitautolu. Ko ia te tau ʻalu leva ki he tohi Sione vahe hono 14. Pea te u fakaʻatā lahi atu pē ʻa e vahe 14 ke tau sio ki ai. Veesi hono ʻuluaki, Sione vahe 14. ʻOku pehē hono fakalea. Sione vahe 14, veesi hono ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke u maʻu lelei pe ʻoku ʻasi atu ia ʻi hoʻo ʻata ko ena ʻoku ke sio ki ai ʻi he meʻa ko ena ʻoku ou ʻoatu pe ʻikai, ka neongo ia te u lau atu mei he Sione vahe 14 veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: ʻOua naʻa mamahi homou loto. ʻOku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ha ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka ne ʻikai, ka ne ʻikai pehē, kuo u tala ia kiate kimoutolu. Veesi ʻuluaki, manatuʻi ko ʻetau talanoa eni ko e fakahinohino eni ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ke teuteuʻi kinautolu, ke fakalotolahiʻi kinautolu, ke hoko e ngaahi fakahinohino ko eni ko e maʻuʻanga fiemālie pea mo e nonga. ʻI he taimi ko ia ʻe tutuki ai ia ʻi he ʻakau, pea ne pekia, pea ne toetuʻu, pea ne hāʻele hake ko ia ki he langi. Naʻa ne pehē foki he veesi hono 2, ʻi he fale ʻoku Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Naʻe pehē ʻe he palōfita ko ia ko Siosefa Sāmita, ko e fakamatala ko ia pehē ʻi he fale ʻoku Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, ʻoku totonu ia ke pehē ʻi he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi puleʻanga, pe ko e ngaahi nāunau. Pea ʻoku teuteuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga mo e ngaahi nāunau ko eni kia koe pea mo au. Pea hoko atu ʻene fakamatala, ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga, pe ko e ngaahi puleʻanga, kiate kinautolu ko ia ʻoku nau loto fiemālie ke nau talangofua ki he ngaahi lao fakasilesitiale. ʻOku ʻi ai leva pea mo e ngaahi nofoʻanga, pe ko e ngaahi fale, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi nāunau, kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau māʻusia ʻa hono tauhi ko ia ʻo e lao fakasilesitiale, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga mo e nofoʻanga mo e fale kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua maʻa e tokotaha kotoa pē. Pehē he veesi ko ē hono 2, ka ne ʻikai pehē, hanga he ʻEiki ʻo akoʻi ki heʻene kau ʻaposetolo ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko kia koe pea mo au ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻi he ʻaho ko ia te ne toe hāʻele ʻangaua mai ai ke maʻu ko ē kitautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu kuo ne teuteu. Pea naʻa ne pehē, kapau naʻe ʻikai ke pehē, ke moʻoni, pe te u ʻiloʻi e ngaahi feituʻu ko eni, pe ʻi ai ha feituʻu pehē, te u tala atu ia kiate kimoutolu. Pea fakaʻosi e veesi hono 2 naʻa ne pehē, ʻoku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. ʻIkai ko e taumuʻa ngāue ia ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku hā ko ia he tohi ʻa Mōsese, vahe 1 veesi hono 39, he vakai ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau, ke fakahoko e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata ʻa e tangata. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai kitautolu ki he tuʻunga hono ua mei he tuʻunga hono ʻuluaki. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ke tau teuteuʻi ai kitautolu. Ko e teuteuʻanga pē ʻa e moʻui ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku faʻa ʻiloa ai ʻo pehē, ko e fononga teuteu pē. Ko e fononga fakataimi pē. Ka ko ha faingamālie ia kia koe pea mo au, ke ta teuteuʻi kitaua ke ta maʻu ʻa e ngaahi nofoʻanga, pe ko e ngaahi nāunau, pea mo e ngaahi puleʻanga ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻa Sione. Pea hoko atu e lau ko ia veesi 3, 4, pea mo hono 5. Pehē, pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Ko e veesi ia hono 3. Pea hoko atu ʻa e veesi hono 4. Pea ko e potu ʻoku ou tala ki ai, pe ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai. Maʻu sai pē ke tui ʻoku maʻu ke tonu ʻeku lau atu e meʻa. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo ia. Pea ʻoku mou ʻilo mo e hala. Talaange he ʻEiki ʻi he veesi ko eni. ʻI ai e feituʻu ʻoku ou teuteu maʻamoutolu. Pea te u ʻalu, pea ʻi ai e taimi te u toe foki mai ai, ke maʻu ʻa kimoutolu, pea ʻoatu ʻa homou totongi, ʻi he ngaahi feituʻu ko ia naʻa ku teuteu. Ko e fakamatala ʻoku fai ko ē he veesi ko eni kiate kitautolu. Tau fakakaukau maʻu pē heʻetau lau ko ē ngaahi vahe ko eni. Ko e tokoto eni ʻa e toko 12, pe ko e toko 11, ʻalu foki kia Siutasi ʻIsikaliote ia. Toko 11, ko ʻenau fakafanongo eni ki he akonaki fakaʻosi fai ko ia ʻe he ʻEiki. Pea fai leva ʻe Tōmasi ʻa e fehuʻi ko eni ʻi he veesi hono 5, pehē ai: Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku ke ʻalu ki fē. Pea ʻe fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala? Ko hono fakalea ʻe taha e fehuʻi naʻe fai, talaange ʻe Tōmasi, hā koā e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai? ʻIkai pē ke mahino ia kiate au, Tōmasi. Pea mahalo ʻikai ke mahino ia ki he toenga ʻo e kau fanongo, ʻi he kau ʻaposetolo. Ka ʻoku tau sio ki he loto toʻa ko ia naʻe maʻu ʻe Tōmasi. Ke ne hanga, ʻoku ʻikai ke pehē ke ne hanga ʻe ia ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko ʻene fie ʻilo ʻana ke toe fakamahinoʻi ange muʻa ʻa e foʻi fakamatala mo e fakahinohino ko ia ʻoku ne fai. Hangē eni pē ʻetau sio ki he kiʻi pōtalanoa ko eni, ha fakataha ʻoku fai he kau taki, ko e fai he tamai mo e faʻē mo e fānau ʻi ʻapi. Pe ʻoku fai ʻe he pīsope ʻi hono uōti, pe ʻoku fai he palesiteni siteiki ʻi he fakataha ko ia ʻa e kau taki ʻo e siteiki. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakahinohino ʻoku ʻoange ʻe he tamai mo e faʻē ki he fānau. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke mahino lelei ki he fānau ia ʻa e ʻuhinga ko ia ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ongo mātuʻa. Pea makatuʻunga ai ha fehuʻi ʻoku ʻomai mei ha taha ʻo e fānau. ʻOku ʻikai ko e fehuʻi ia ko e pehē ko e fakafepaki, pe pehē ko e fielahi, pe pehē ko e fakataau, ko e foʻi ʻuhinga mo e taumuʻa e fehuʻi ia. Te ke lava nai ke ke toe hanga fakamatalaʻi ange, ke lava ʻe hoku ʻatamai ʻo makupusi pea mahinoʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ʻoku ke talanoa ki ai. Hoko ia ʻi ʻapi heʻetau nofo ko ē mo ʻetau fānau. Tau ʻilo pē tautolu e fanga kiʻi fānau ko ē naʻe fale ʻi ʻAmelika ni. Ko ʻete ʻoatu pē ha foʻi fakamatala ki ai, ko e foʻi meʻa pē ʻoku haʻu pea mei he fofonga ʻo e kiʻi tamasiʻi pe ko e kiʻi taʻahine, ko e foʻi lea ko ia ko e why. ʻI ai heʻeku kiʻi mokopuna, mokopuna fika nima, ʻoku muimui holo maʻu pē ia maua. Kapau te u ʻoange ha fakahinohino ki ai pe ko ha meʻa ke ne fai, ko e teʻeki ke motu ʻeku fakamatala, ko e foʻi fehuʻi, why? Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e taimi lahi foki, taimi ʻoku nau fehuʻi pehē mai e fānau, fakatupu ʻita foki kiate tautolu e ngaahi mātuʻa. Ko e taimi ko ē te tau nofo hifo ai ʻo ʻanalaisoʻi ʻa e fānau mo e ngaahi laumālie ko ē naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuku fakatatali ke toki ʻomai he kuonga ko eni. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke mahino ia kia nautolu ʻa e ʻuhinga. Ko kimoutolu ʻoku mou ngāue he polokalama ko ia ʻa e toʻutupu talavou, ʻa e young men mo e young women. Ko e taha e meʻa ʻoku fakamamafaʻi ʻe he siasi ia ʻi he liliu foʻou ʻo e ʻaho ni, ke tau akoʻi kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga. ʻOku ʻikai ke toe feʻunga ke tau tala atu pē kia nautolu ʻa e meʻa ko ia tokua ke fai. ʻIkai ke ngata ke tau tala atu mo e feituʻu naʻe maʻu mei ai e fakahinohino ko ia, pea tau toe hanga ʻo akoʻi ke mahino lelei kiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke nau talangofua mo muimui mo fakahoko ʻa e polokalama ko ia. Tau sio ki he ngaahi fakataha ko ia ʻoku fai ʻi he ngaahi ʻapisiasi, tau talanoa eni ʻapi. Tau hanga ʻo ʻomai ki ʻapisiasi. Ko e fakataha ia ʻoku fai ʻe he pīsope mo ʻene kau ngāue. Pea ʻomai ʻe he pīsope ha foʻi tuʻutuʻuni. Pea ʻeke atu ʻe ha taha ʻi he kau fakataha ke tau hanga muʻa ʻo toe siofi e foʻi tuʻutuʻuni ko ia. Pea ko e ʻuhinga leva e foʻi fakalea ko ē ke tau siofia e tuʻutuʻuni ko ia, pe tau vakaiʻi e tuʻutuʻuni ko ia, ke tau hanga ʻo ʻomai e foʻi tuʻutuʻuni, pea fakafuofuaʻi leva e foʻi tuʻutuʻuni ko ia ki he folofola, fakafuofuaʻi e tuʻutuʻuni ko ia, ki he fakahinohino ko ia ʻoku maʻu ʻi he tohi fakahinohino ko ia ngāue ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ʻe toe ʻomai e tuʻutuʻuni ko ia ke fakahoa pe tuku he ngaahi tafaʻaki ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa ko eni ki ai, pe ke vakaiʻi ai kinaua mo e lea mo e fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea kapau leva ʻoku fenāpasi ʻa e meʻa ʻoku tala mai ʻe he taki, pea mo e ngaahi meʻa ko eni naʻa ku lave ki ai ʻe tolu ko eni, tā ko e meʻa ʻoku ne tala mai ʻe ia ia, ko e meʻa ia ʻoku fakaʻotua. ʻOku fakavaʻe ia ʻi he tokāteline, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he polisī, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei ko eni. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke na fenāpasi, tā ko e fakakaukau pē ia ʻa e taki ko ia. Pe naʻa ne maʻu mei fē ia e foʻi fakakaukau. Ngalingali tokua mahalo naʻe sio ai kuo fakahoko ʻe ha kau taki kimuʻa ʻiate ia, pe fanongo talanoa ʻi ha kau taki lolotonga ʻoku nau ngāueʻaki e founga ko ia. Hangē ko eni te u ʻoatu e fakatātā ko eni. ʻI he polokalama ko ia ngāue fakafaifekau, teuteu ke ʻalu ha tamasiʻi, pe ko ha taha ʻetau ngaahi ʻofefine ki he malaʻe ʻo e ngāue fakafaifekau. Pe foki mai hili e ngāue fakafaifekau. Pea ʻoku ʻoange leva ʻe he pīsope e kiʻi faingamālie kiate kinautolu ke nau fai ha fakamoʻoni ʻo kau kia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ʻoange ko ē kia nautolu, ʻoku totonu ke ʻoange ha miniti ʻe 15, pe 20, pe vahaʻa ʻe 10 ki he 20, ke nau fakahoko ai ʻa e lea mo e fakamoʻoni ko ia. Sai, ʻi he ngaahi uooti tokolahi, kuo pau ke nau tolo ʻo ʻomai e polokalama ko eni, ʻo hangē ko e meʻa naʻa tau anga maheni ko ē kimuʻa. Tau anga maheni ko ē kimuʻa, ko e taimi pē ʻoku fai ai e polokalama pehē ni, ʻoku haʻu leva e foʻi fāmili kakato. ʻA e tamai, ʻa e faʻē, ʻa e fānau, pe ko e konga e fānau, pea mo e kiʻi tokotaha ko ē ʻamanaki ʻalu, pe kuo foki mai, ke nau fakahoko ʻa e houa lea, pe ko e polokalama lea ko ia ʻi he sākalamēniti. ʻI he tohi fakahinohino ko ē hotau siasi foʻou ko eni ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku tala mai ia ʻi ai, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ke fakahoko ia, ke toe lea ʻa e tamai, faʻē mo e niʻihi ʻo e fāmili. Ko e foʻi tokotaha pē ia ʻoku lea, ko e kiʻi tamasiʻi pe ko e kiʻi taʻahine ʻoku teuteu ke ʻalu, pea foki mai. ʻI he 2002, naʻe fai ai e fakahinohino ʻe Gordon B. Hinckley he tohi naʻe ʻomai, ke fakapapauʻi pe fakamamafaʻi ʻa e lao ko eni, pe ko e polisī ko eni, ʻoku ʻikai ko e guideline. Hanga he tokolahi ʻo taki tokua ʻo pehē, ko e tohi fakahinohino ʻoku ʻomai ke tau ngāueʻaki ko e guideline. ʻUhinga e guideline ia ko e meʻa te ke lava pē koe ʻo liliu mo filioʻi. Ko e polisī pe ko e tuʻutuʻuni ia, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai te ke lava ʻe koe ʻo fai. ʻOku lava ia ʻo liliu mo filioʻi ʻe he kau tangata ia ko ē ʻoku totonu ke nau fai hono liliu mo hono filioʻi. ʻOku ʻikai ke ke kau koe ai, pea mo au, mo e kau taki fakalotofonua. Ko e meʻa ia ʻa e kau taki ʻoku toe māʻolunga ange, kau taki māʻolunga ʻaupito, nau fakahoko mai e ngaahi liliu ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga pehē ʻetau talanoa ko eni ki he fakataha ko eni naʻe fai he pepitaiso masi ko eni ko Tōmasi. Toe kiʻi fakamatalaʻi mai ange ke toe mahino lelei e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. Veesi 6 pē. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, kae fanongo e toenga. Ko au ko e hala mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, ka ʻiate au. Talaange foki ʻe he ʻEiki, te u ʻalu ki heʻeku Tamai ke teuteu ha nofoʻanga moʻomoutolu. Pea fehuʻi faka-Tōmasi, ʻe anga fēfē ʻemau ʻiloʻi pe ʻemau ʻalu atu mei heni ki he feituʻu ko eni ʻoku fai ki ai hoʻo talanoa? Ko e tali naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki he veesi ko ia hono 7. Hono 6. Ko au ko e hala. Ko e hala ko ē ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki. ʻA e hala ko ia ʻo e fuakava. Pea ʻoku tau hū mai ki he hala ko ia ʻo e fuakava, ʻi heʻetau fakahoko ʻa e ouau ko ia ʻo e papitaiso. Ko e matapā ia ʻoku lava ke fakaava, ka ke hū mai ʻo fononga fakataha mo e tokolahi ʻoku nau fononga ʻi he hala ko ia e fuakava. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava ʻoku ne ʻave kitautolu ki he ʻOtua ko e Tamai, ki he ngaahi nofoʻanga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke ngata heʻene talanoa ki he hala, pea ne toe ʻomai mo e meʻa ko eni. Ko au ko e moʻoni. He ko e hā koā e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni? Pehē tokua ʻe he ngaahi folofola, ko e moʻoni ko e ʻilo ki he ngaahi meʻa ʻi he kuohili, lolotonga, pea mo e kahaʻu. Tokua ʻoku hanga ʻe he foʻi ʻilo ʻe tolu ko eni ʻo kāpui ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku ui ko e moʻoni. Ko ʻeku ʻiloʻi e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he kuohili, hangē ko eni ʻoku tau ako ko eni Fuakava Foʻou. Ko e meʻa naʻe hoko he kuohili. Ka ʻoku ʻi loto ʻi he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he kuohili ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, kuo ne matuʻuaki ʻa e sivi mo e tesi ʻo taimi. Pea mo e ngaahi moʻoni ko ia ʻoku akoʻi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tau ʻomai e moʻoni ko ia ʻi he kuohili, fakataha mo e ngaahi moʻoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea mo e ngaahi moʻoni ʻoku teuaki ke toe ʻomai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻi heʻene palōfita ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ki he kahaʻu. Fiemaʻu ke tau ʻiloʻi ia ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko e feituʻu ʻoku tau ʻiloʻi ai e ngaahi meʻa ko eni, ko e folofola, pea mo e kau palōfita moʻui. He ʻoku ʻomai e ngaahi moʻoni ko eni, pea meia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻo ʻave tautolu ki he moʻui taʻengata ko ia, pe ko e nofoʻanga ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku muʻa ke u lau atu e fakamatala ko eni he tohi Institute. Pehē ai: ʻOku ʻi ai ʻa e hala mo e founga pē ʻe taha ki he fiefia, ʻa ia ʻoku kakato mo tolonga. Ko Sīsū Kalaisi, ko e hala ia. Ko e hala kotoa pē, ʻo tatau ai pē pe ko hai ʻoku ne tala mai ʻa e hala ko ia, ʻoku ne ʻave koe pea mo au ki ha feituʻu ʻoku ʻikai te ta loto ki ai. Hoko atu e lau e tohi. Te ta lava pē ʻo fili, pe te ta loto fiemālie ke ta muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea foaki mai he ʻEiki ʻa e ʻenitaumeni, pe ko e meʻaʻofa. ʻEne meʻaʻofa, pea mo ʻene mālohi, ke ta malava ai ʻe koe pea mo au ke ʻiloʻi ai ʻa e melino, ke ta sio ai ki he maama, fakafonu ʻaki kitaua ʻa e ivi mo e mālohi ʻi hota sino fakamatuʻasino, matelie, fakafonu ʻaki hota ʻatamai ʻa e ʻilo pea mo e poto, pea fakafonu ʻaki hota loto ʻa e ʻofa pea mo e fiefia. Pe ko ʻeta toe ʻalu ʻa taua ia, pe te ta fononga, pe te ta fou ʻi ha hala kehe, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e hala ko ia, pea ta fononga tokotaha pē ai, ʻo ʻikai ke maʻu ʻa e tokoni mo e poupou ko ia ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ta maʻu hono mālohi, ʻikai ke maʻu ʻa e tākiekina ʻe fakafou mai ʻi he Laumālie ʻo e Māʻoniʻoni, pea ne ʻave ai taua ki he fakapoʻuli, ʻave ai kitaua ki he veiveiua, ʻave ai kitaua ki he mamahi, pea te u ʻeke atu kiate kimoutolu ʻa e fehuʻi ko eni. Ko fē ia leva ʻi he ongo hala ʻe ua ko eni ʻoku faingofua ange? Pea fakaʻosi leva lau ko eni, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻi he Liahona ko ia ʻo e 2048, ko hono tefito ʻo e lea naʻe fai ko eni ko e hala. Pea pehē leva e tamai, ko e foʻi hala pē taha ki he fiefia ʻoku tolonga mo taʻengata, ʻa ia ko Sīsū ko e Kalaisi, ʻa e hala ko ia. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi hono 6. Pehē ʻe he tama ko ia, taha kau ʻaposetolo, ko Uchtdorf. Naʻa ne pehē ʻe ia, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia kia koe pea mo au ke ta toe ʻiloʻi e foʻi hala ko ia ʻe lava ke ta toe foki ange ai kia kinaua. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ko e Tamai ia ke ta ako ke ʻiloʻi, pea mahino lelei, pea fakatupulaki ha vā ʻiate kitautolu pea mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke ta lava ke ongoʻi, pe ko e fakalea fakapilitānia ko e experience, ʻa e faʻahinga melino, mo e faʻahinga fiefia, mo e faʻahinga nonga, mo e faʻahinga fiemālie ʻoku maʻu ʻe kinautolu ʻoku nau muimui ko ia, pe hoko ko e ākonga moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e fakalahi ia mo e fakamahino ʻoku ʻomai ʻe he tangata ko ia ko Uchtdorf. Veesi hono 7 pehē, ka ne mou ʻilo au pehē, kuo mou ʻilo mo ʻeku Tamai foki. Pea ngata mei heni ʻoku mou ʻilo ia, pea kuo mou mamata kiate ia. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi e kau tangata ko eni ki heʻene hoko ko ia ʻaʻana pea mo ʻene Tamai, pe ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻoku na taha pē. ʻO ʻikai ke na taha ʻi he sino. ʻO hangē ko e meʻa ʻoku taukaveʻi ʻe he tokolahi ʻi māmani. Ka ʻoku na taha ʻi he fakakaukau, ʻoku na taha ʻi he taumuʻa ngāue ʻoku na ngāue ki ai, ʻoku na taha ʻi hona loto, ʻoku na fāitaha ʻi he ngāue ko ia ʻoku na fai. Toe fehuʻi atu e tama ko eni ko Filipe. Pea lea ʻa Filipe kiate ia, ʻEiki, fakahā kiate kimautolu ʻa e Tamai, pea te mau fiemālie ai. Ko ʻene talanoa ko ia ʻa e ʻEiki ʻo fekauʻaki mo e anga ko ia ʻene kehekehe ʻaʻana mo ʻene Tamai, kuo ʻeke atu ʻe he tama ko eni ko Filipe. Nau ʻosi sio nautolu kia Sīsū Kalaisi, nau feʻao he ʻaho kotoa pē. Neongo ko e fakamulituku eni ʻo e feohi ko ia ʻoku nau fai. Talaange ʻe he ʻEiki he veesi hono 9. ʻAi pē ke u lau atu pē ʻi ho tohi ke ke sio mai ki ai. Talaange ʻe he ʻEiki he veesi hono 9. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Filipe, ka ko ʻene lea kātoa ni ki heʻene kau ʻaposetolo. He kuo peheni hono fuoloa ʻoku ʻiate kimoutolu, ka ʻoku teʻeki ai te ke ʻilo au? Ko e fehuʻi ena. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tali e foʻi fehuʻi ko ia ʻa Filipe ʻaki e toe fehuʻi ʻe taha. ʻA ia ko e talaange ʻe he ʻEiki, ko e hā hono fuoloa ʻetau feohi? Taʻu eni ʻe tolu ʻenau feohi ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo. Taʻu eni ʻe tolu. Talanoa pē fakaʻofoʻofa naʻe kamata ʻene ngāue fekau ʻi hono taʻu 30. Mahalo pē naʻa nau mamata ki he ngaahi ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki kimuʻa ai, ka ko e foʻi taʻu ʻe 30, foʻi taʻu ʻe tolu ko ia pea pekia e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ki he talanoa ko ia, pehē ʻe ia. Ko ia kuo ne mamata kiate au, kuo mamata ia ki he Tamai. Ko e foʻi tali ena naʻe ʻange ko ē kia masiʻi ko Filipe. Ko e hā e meʻa ʻoku ke sio mai, ko e hā e fōtunga ko ē ʻoku ke sio mai ʻaki koe kiate au? Ko hoʻo mamata pē koe kiate au. Neongo ʻoku teʻeki ai ke ke mamata koe ki heʻeku Tamai. Ka ko hoʻo mamata pē pea ke sio mai koe kiate au, ʻoku pehē tofu pē ʻa hoʻo mamata ko ia ki he ʻOtua ko e Tamai. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea fēfē ai haʻo pehē, Fakahā kiate kimautolu ʻa e Tamai? Hoko atu e veesi hono 10. ʻOku ʻikai te ke tui ʻoku ʻi he Tamai, mo e Tamai ʻiate au? Talanoa eni ki heʻena taha. Ko e lea ʻoku ou lea kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u lea ʻaki ʻiate au. ʻIkai ko e meʻa ʻoku ou lea atu ko e meʻa pē ʻoku ou loto ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he Tamai, he ʻoku nofo ia ʻiate au, ʻoku ne fai ʻa e ngaahi ngāue. Tui mai kiate au, ʻoku ou tui ki he Tamai, mo e Tamai ʻiate au. Kapau ʻe ʻikai, pea tui kiate au koeʻuhi ko e ngaahi ngāue. Ko e tui foki ʻoku ʻi ai hono tuʻunga kehekehe. Fakamatala foki kapau te tau loto ke tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e tui mei he folofola, pehē ko e tui ia ko e ʻamanaki lelei ki ha ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ka ʻoku ʻikai te ke lava koe ʻo ala ki ai, pe puke mai, pe fāʻofua ki ai. Hanga he ʻEiki ʻo akoʻi kinautolu, he kau ʻaposetolo, ʻa ʻene ngāue fakataha ko ia pea mo e Tamai. Pea kapau te tau hanga ʻo ʻomai e tefitoʻi moʻoni ko eni ke fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau nofo fakaʻaho. Ko e tamai ʻi ʻapi, pe ko e husepāniti mo e faʻē pe ko e uaifi, ʻoku totonu ke na fakakaukau taha, na taumuʻa tatau. ʻOku totonu ke na uouangataha, ke na ngāue fakataha. Ko e meʻa ko ē ʻe lea ki ai ʻa e uaifi pe ko e faʻē, ko e meʻa pē ia ko ia ʻoku totonu ʻoku ʻi he loto ʻo e tamai. ʻOku ʻikai ke pehē ke akoʻi ʻe he faʻē ia ha meʻa kehe mei he meʻa ʻoku akoʻi ʻe he tamai. Kapau ʻe pehē ia, ʻe ʻi ai leva mo e veuveu mo e fefusiaki ʻi he fānau mo e fanga mokopuna ʻi ʻapi. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tomuʻa fealeaʻaki e tamai ia mo e faʻē, ke na maau kinaua, ke na peesi tatau pē. Pea hili ko ia, pea toki fakahoko mai leva ki he fānau. Pea ki he taimi ko ē ʻe fakahoko mai ai ʻa e meʻa ʻoku na tokanga ki ai, ʻa ia naʻe fakavaʻe ia ʻi he moʻoni ko ia ʻoku talanoa ki ai he ʻEiki, fakavaʻe ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e taimi leva ia ʻe sio ai e fānau ki he tamai mo e faʻē, ʻoku na ngāue fakataha, ʻo hangē ko e veesi ko eni ʻoku tau lau ko ia ki ai. Meʻa tatau pē ʻoku lava ke hoko ʻi ʻapisiasi, kau taki ko ia ngaahi houa lotu, ʻi he kau taki ko ia kau palesiteni Fineʻofa, ko e palesiteni mo hono ongo tokoni, Lautohi Faka-Sāpate mo hono ongo tokoni, Palaimeli, palesiteni mo e ongo tokoni, houa lotu ʻa e Young Women, palesiteni mo hono ongo tokoni. ʻOku totonu ke nau taumuʻa taha ʻa e kau taki ko eni, ke nau uouangataha. ʻI he taimi ni ʻoku vaheʻi ange ʻe he tokoni, ʻe he palesiteni ki he tokoni ko ē ha konga ʻo e ngāue ke ne hanga ʻo tokangaʻi. Pea vaheʻi ange konga taha ki he tokoni taha ke ne hanga ʻo tokangaʻi. Pea taimi lahi foki ia, toe haʻu pē palesiteni ia ʻo e houa lotu ko ia, ʻo ne toe fai pē ʻe ia ia ʻa e ngāue ʻa e tama ko ē naʻa ne vaheʻi ange ki ai. Ko e taimi ko ē ʻe pehē ai e ngāue, ʻikai ke tau taha tautolu hangē ko e taha ko ia ʻa Sīsū Kalaisi pea mo ʻene Tamai. Ko e meʻa leva ʻoku hoko ia, fefusiaki leva ia. Naʻe ʻoange ʻe he palesiteni ke ne fai, toe ʻalu atu pē ia fai e meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku totonu fai ʻe he palesiteni ke ne hanga ʻo akoʻi, fakahinohinoʻi, teuteuʻi, ʻoange mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni, ʻoange mo e meʻa ʻoku loto ki ai, pea tukuange ke ne fakalele ʻa e tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa kehe ʻoku tokanga ki ai e palesiteni pe ko e taki, ne toe ʻomai ʻo toe akoʻi, toe fakahinohinoʻi. Pea ʻi heʻene pehē leva, ʻe faaitaha kātoa ʻetau ngāue, ʻo hangē tofu pē ko ia ko e veesi, ko e ʻū veesi kuo tau ʻosi talanoa ki ai. Veesi hono 13, te u lau atu pehē. Pea ko e meʻa kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa, te u fai ia koeʻuhi ke fakaongoongoleleiʻi ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. Ko ʻetau lotu mo ʻetau kole, tau kole ki he Tamai. Ki heʻetau Tamai, ki heʻetau Tamai fakahēvani, fai ki ai ʻetau kole. Pea ko e taimi ko ē ʻe hanga ai ʻe he Tamai ʻo tali ko ia ʻetau kole, ʻa e meʻa ʻoku tau loto ko ia ko ē ki ai, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻi he taimi tatau ʻo fakaongoongoleleiʻi ʻa hono ʻAlo. Koeʻuhi, ko e meʻa ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pō fakaʻosi ko eni, ko e teuaki eni ʻo e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hili ko ē ʻene feilaulau huhuʻi pea ne toetuʻu, pea ʻe hoko leva ia ko e fakalaloa ʻi he vahaʻa ʻoʻoku pea mo e Tamai Hēvani. Hoko atu e fakamatala veesi 14. Ko ia kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa, te u fai ia. Toe ʻi ai e ngaahi potu folofola kehe ʻoku ne tala mai ke tau kole ʻi he loto tui fakamātoato. Toe ʻi ai e ngaahi fakahinohino ʻoku pehē, te ne tali ia ʻi heʻene taimi tēpile pē ia ʻaʻana. He ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻafioʻi hotau hala fononga mei he kamataʻanga ki he ʻaho ko ia ʻo ʻetau mate. Pea ʻoku ne hanga pē ʻo ʻomai ʻa e tali ʻo ʻetau kole ʻi he taimi ko ē ʻoku ne ʻafioʻi ʻoku tau fiemaʻu taha ai, ʻoku ʻaonga taha ai kiate kitautolu. Toe pehē e fakamatala ia ʻa e kau ʻaposetolo moʻui, hangē ko e ngaahi fakamatala naʻa ku ʻoatu kimuʻa. Taimi lahi ʻoku ne ʻikai ke ne tali fakavavevave. ʻOku ne ʻomai ke tau kiʻi feohi, pe tau kiʻi fekuki mo e faingataʻaʻia ko ia ʻi ha kiʻi taimi. He hanga ʻe he faingataʻaʻia ko ia ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e kātaki. Te ne ʻomai kiate kitautolu pea fakatupulaki ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga e veesi ko eni ʻoku ʻikai ke pehē ko ʻetau kole atu pē kuo ne ʻomai. Ko e meʻa ʻoku fakapapauʻi mai he veesi ia ko eni, ko ʻetau kole kotoa pē ki he ʻOtua ʻo fakafou ʻi he hono ʻAlo, ʻoku na fanongo mai ki heʻetau kole. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻi heʻetau hala fononga he moʻui ko eni ʻoku tali mai ai ʻa e kole ko ia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tali ia he moʻui ko eni, ʻoku toki ʻoatu ia maʻau ʻi he moʻui ka hoko. Hoko atu e veesi hono 15. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Naʻa ku fakalea foki he kamataʻanga ʻetau polokalama he pongipongi ni ki he fakamatala e tohi ʻa e Institute. Hanga he ʻEiki ʻo akoʻi ʻene kau ʻaposetolo ki he meʻa ko eni, ki he meʻa ʻoku ui ko e ʻofa. Tau faʻa ui ko e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e ʻofa tokua ʻoku ʻikai ke filifilimānako. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke sio tuʻunga. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke sio ke toe totongi fakafoki mai. Ko e ʻofa tuʻungaʻa. ʻOku ʻikai ke fakavaʻe ia ʻi ha fakakaukau ke toe maʻu ha totongi. Pehē leva foki e veesi ko eni ia, ko e founga ia ʻoku tau fakahā ʻaki ki he ʻEiki pea mo ʻetau Tamai Hēvani ʻoku tau ʻofa ko ē kia kinaua. Ko e fakamatala ko ē ʻa e hotau loungutu, tapu ange mo ʻetau fakamatala, mo ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni, ʻoku ui tokua ia ʻe he kau punake ko e ʻofa lau pē. He ko e ʻofa ko ē, ko e ʻofa fakamatala. Ko e meʻa ʻoku sio mai ko ē ʻEiki ia ko ē ki ai, ke fakahā ʻaki ʻoku moʻoni pea haohaoa ʻetau ʻofa ko ē kiate ia ai, ko ʻetau ʻiloʻi ʻene ngaahi fekau, pea tau talangofua ki ai. Tau fakahoko. ʻAhiʻahi. ʻI ai e ʻaho, ʻahiʻahi ia ʻo sai, ʻi ai e ʻaho ʻoku ʻikai ke sai. Ka tau feinga he ʻaho kotoa pē ʻaki hotau lelei taha ke tauhi e ngaahi fekau. Ko e taimi ia te na ʻiloʻi ai ʻoku tau ʻofa ange ko ē kiate ia. Pea toka atu veesi hono 16. Pea te u kole ki he Tamai, pea te ne foaki kiate kimoutolu ha Fakafiemālie ʻe taha, koeʻuhi ke nofo ia mo kimoutolu ʻo taʻengata. Tokolahi foki e kau ʻaposetolo ko ena ʻa e ʻEiki, naʻe ʻikai ke nau lava nautolu ʻo makupusi ʻa e talaange ko ē ʻe he ʻEiki ʻi ai e ʻaho ʻe kalusefai ai au. ʻI ai e ʻaho te u mate. Ka neongo te u mate, te u toe tuʻu. Ko e tefitoʻi tokāteline naʻe akoʻi. ʻIkai ke makupusi ia ʻe he kau tangata ko eni. Kau tangata toutai, kau tangata naʻa nau ngāue ki he kelekele. Naʻe ʻikai ke nau ako ʻi ha ʻunivēsiti ke maʻu ha toketā he folofola. Naʻe ʻikai ke nau toe makupusi fakakaukau ko eni, ʻe ʻi ai tokua e taimi ʻe mate ai. Ko e ʻuhinga ko ʻenau sio ki he ngaahi mana mo e ngaahi ngāue fakaofo naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE anga fēfē leva ha mate pe mole atu ha taha ʻoku ne maʻu e mālohi mo e mafai ko ia naʻa nau sio mata ko ē ki ai. Kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia nautolu, ʻi he taimi ko ē te u mavahe ai, te u toe ʻomai ʻe au ia ʻa e Fakafiemālie ʻe taha. ʻI ai e taha ke haʻu ʻo hoko hoku fetongi. He naʻa tau fononga he ngaahi hala pelepela ko ē ʻi Selusalema, mo Siutea, mo Kāleli, he taimi fai ki ai ʻetau tala, mo e efua ko ia ʻa e hala. Talaange ʻe he ʻEiki, ʻaho ko ē te u ʻalu ai, heʻikai te u hanga ʻo liʻaki kimoutolu, pe tuku kimoutolu ke mou liʻekina, pe tuēnoa. Te u ʻomai ha Fakafiemālie ʻe taha. Pea hoko atu ʻene lau ko ia he veesi 17. ʻIo, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻa ia ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ʻe he māmani, he ʻoku ʻikai mamata ia ki ai, pe ʻiloʻi ia, ka te mou ʻilo ia ʻe kimoutolu. ʻUhinga eni ki he kau tama ko eni. He te ne nofo mo kimoutolu, pea nofoʻia ʻe ia ʻa kimoutolu. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē talaange ʻe he ʻEiki ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻa māmani ia ki ai. He ko e founga ko ē ʻoku hoko ai ʻa e Fakafiemālie ko eni ko ho takaua, ke lue fakataha mo koe ho tafaʻaki, ke hoko koe ko e Fakafiemālie kiate koe ia, taha mātea pē meʻa te ke maʻu ai. Ko hoʻo fou ʻi he matapā ko ia ʻo e papitaiso. Pea hili ko ē papitaiso, pea hilifakinima ha kau tangata kuo nau maʻu e mafai ʻo e pule tapu. Pea foaki kiate koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko eni. He taimi ko ē te ke feinga ai ke ke moʻui taau mo feʻunga, ʻoku hoko leva e Laumālie ko eni ko e Fakafiemālie pea mo ho takaua. Pea ʻe nofo ia mo koe ʻi he taimi ko ē ʻoku ke feʻunga ai. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau faikehe ai, kuo mavahe e Laumālie ko ia. Kae ʻoua leva ʻoku fakafeʻungaʻi ʻetau moʻui ke tau toe foki mai. Hoko atu e veesi 18. ʻE ʻikai te u tuku ke tuēnoa ʻa kimoutolu. ʻUhinga ena naʻa ne ʻomai ai ʻa e Fakafiemālie ko eni. Te u haʻu kiate kimoutolu. Hanga he veesi 17 mo e 18 ʻo akoʻi kia koe pea mo au. Tā ʻoku ʻi ai ʻa e ongo Fakafiemālie ʻe ua. ʻUluaki, mahino lelei kia tautolu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Fakafiemālie hono ua, ʻoku ʻikai ke loko mahino ia ki he tokolahi, ʻo pehē ki he tokolahi ʻo e siasi ko eni. Pehē ʻe he palōfita ko Siosefa Sāmita ia. ʻOku ʻuhinga e Fakafiemālie hono ua ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻosi ai ko ē hono maʻu ʻe he tangata pea mo e fefine ʻa e Fakafiemālie hono ʻuluaki. Pea ako, pea feinga, pea tangata ke tauhi e ngaahi fekau ki ha tuʻunga ʻe lava ke ne fakaafeʻi fakataimi mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke haʻu fakataimi ki he tokotaha ko ia, ʻo hoko ko e Fakafiemālie mo e takaua ʻo e tokotaha ko ia. Ko e Fakafiemālie ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 18, ʻuhinga ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē veesi hono 19, ʻoku toe siʻi pea ʻikai mamata kiate au ʻa māmani. Ka te mou mamata moutolu kiate au. Koeʻuhi ʻoku ou moʻui, ʻe moʻui ʻa kimoutolu foki. Tau ʻilo taimi naʻa ne toetuʻu ai naʻa ne hā mai ki heʻene kau ʻaposetolo. Pea hili ko ia pea ne mavahe. Veesi hono 21 pehē, ko ia ʻoku ne maʻu ʻeku ngaahi fekau ʻo fai ki ai, ko ia ʻoku ʻofa kiate au. Pea ko ia ʻoku ʻofa kiate au, ʻe ʻofa ʻa ʻeku Tamai kiate ia. Pea te u ʻofa mo au kiate ia, pea te u fakahā au kiate ia. Pehē foki he tokolahi ia, ʻoku ʻofa e ʻOtua ia kia tautolu kotoa ʻo tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku tau fai. ʻOku moʻoni ia ʻoku ʻofa e ʻOtua ia kiate kitautolu kotoa pē, ʻo tatau ai pē pe ko e hā e fonua ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e matakali ʻoku ke haʻu mei ai, ko e hā e faʻahinga kautaha lotu ʻoku ke kau ai. Ko hona kehekehe eni. ʻOku toe kakato e ngaahi tāpuaki ʻo e ʻofa fakaʻotua ko ia ai, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fai ai ʻene ngaahi fekau. Hangē ko e fakamatala ʻi veesi 21. Ko ia ʻoku ne maʻu ngaahi fekau ʻo fai ki ai, ko ia ia ʻoku ʻofa kiate au, pea ko ia ia ʻoku ʻofa kiate au, fai ki heʻeku ngaahi fekau, ʻoku ʻofa ki ai ʻa e Tamai pea mo au. Toe fehuʻi e tama ko eni ko Siutasi. ʻIkai ko Siutasi ʻIsikaliote eni ʻoku tau talanoa ki ai, pehē, ʻEiki, ko e hā te ke fakahā ai kiate kimautolu, kae ʻikai ki māmani? Pea lea ange ʻa Sīsū pehē kiate ia, kapau ʻoku ʻofa ha tangata kiate au, te ne fai ʻeku lea. Pea ʻe ʻofa ʻeku Tamai kiate ia, pea te ma ʻomi kiate ia, ʻo nofo maʻu mo ia. ʻUhinga e ʻEiki ia, neongo ʻoku na ʻofa ki māmani kotoa pē, ka ko e niʻihi ko ē ʻoku nau fakahoko ʻene ngaahi fekau, ko e niʻihi ia te na fakahā kinaua kiate ia. Te na ʻoange ʻena ngaahi tāpuaki fungani ki he niʻihi ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke maʻu ia ʻe māmani kotoa. ʻOku taʻofi ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia ke foaki ia maʻanautolu ko ia ʻoku nau tauhi e ngaahi fekau. Pea ʻoku lea ʻa veesi hono 24. Ko ia ia ʻoku ʻikai ke ʻofa kiate au, ʻosi ʻene fakamatala fakafaikehekehe ʻa e ongo kulupu. Niʻihi ʻoku ʻofa, mo e niʻihi ʻoku taʻeʻofa ki he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ʻikai ʻofa kiate au, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻeku ngaahi tala. Pea ko e lea ʻoku mou ongoʻi, ʻoku ʻikai ʻaʻaku. Pea ko e ʻa e Tamai, kuo ne fekauʻi au. Ko e tama ko ē ʻikai ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻikai ke mahino kia nautolu ia e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi akonaki, mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku nau lea ʻaki ʻe nautolu ko e fakakaukau ia ʻa e tangata. ʻIkai ke haʻu ia pea mei he ʻOtua. Hoko atu e veesi hono 25. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻi heʻeku ʻiate kimoutolu. Ka ko e Fakafiemālie, talaange leva ʻe he ʻEiki ki he tama ko ē ʻoku ui ko e Fakafiemālie, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe fekau ʻe he Tamai ʻi hoku huafa, ke ne akoʻi ʻa kimoutolu. Ko e tefitoʻi fatongia eni, mo e ngafa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻUluaki, te ne akoʻi ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIkai ko ha meʻa fakalaumālie pē, ʻikai ko ha kiʻi meʻa pē, peseti ʻe 5 pe 10. Ko e meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie, fakasōsiale, fakapolitikale, hā pē faʻahinga meʻa he moʻui. Ko e foʻi palōmesi eni naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki ki he kau tangata ko eni, pea ʻaulolongo mai e palōmesi ko ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Te ne akoʻi ʻa kimoutolu, te u ʻai fakalea pea te u lilo pē, te ne akoʻi ʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he meʻa kotoa pē, ʻuluaki ia. Mo fakamanatuʻi kiate kimoutolu, pea kiate kitautolu, ʻi he meʻa kotoa pē ʻa ia kuo lea ʻaki kiate kimoutolu. Naʻa ne ʻafioʻi ʻi ai e taimi ʻe ʻalu ia. Kae hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamanatuʻi ki honau loto ʻa e ngaahi akonaki, mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi talatalaifale naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki lolotonga ʻene fononga ko ia mo kinautolu ʻi he taimi ko eni. Ko e fehuʻi leva te u fokotuʻu atu kiate kitautolu. Kuo ngata nai ʻa e fatongia ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe fakangatangata pē ia ki he kuonga ko eni ʻo Sīsū Kalaisi? Fēfē leva koe pea mo au? Ko e palōmesi ia ʻoku tuʻuloa. ʻOku kei hoko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta ako ai ko ia ʻa e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻOtua, ʻe hanga he Laumālie ʻo fakamoʻoniʻi ki hota loto mo ʻeta fakakaukau, ko e meʻa ʻoku ta ako ʻoku moʻoni ia, ko e moʻoni ia ʻoku tuʻuloa, ko e moʻoni ia mei he ʻOtua ko e Tamai, ko e hala ia pea mo e founga. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ne hanga fakamanatuʻi kiate koe pea mo au. ʻOku ou faʻa ngāueʻaki foki ʻi heʻeku feituʻu ʻoku ou nofo ai, ʻoku ou faʻa talanoa fekauʻaki mo e niʻihi. Tau faʻa ʻalu ki he ngaahi maʻuʻanga lotu. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau tuʻu vaheʻi ke nau fai ha lea ki he kāingalotu, pea tuʻu hake pē ʻa e fefine pe ko e tangata ko ia, pehē mai, kāingalotu, naʻe ʻikai te u teuteu au ha meʻa ki he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga tokua pē naʻe fakatuʻupakē hono tala atu e lea ke ne fetongi e kakai naʻe totonu ke lea, pe ko e hā pē faʻahinga ʻuhinga. Ka ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga tokoniʻi au. Ko e fakamatala ko ē ʻoku ʻomai he veesi 27 ia, ʻoku ʻikai ke natula pehē ʻa e fetongi ʻOtua ia ko eni, pe ko e fakafiemālie ko eni, pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko hono fatongia ʻana ke ne fakamanatuʻi kia koe ha meʻa naʻe ʻikai te ke ako, pe ko ha meʻa naʻe ʻikai te ke teuteuʻi, pe ko ha meʻa naʻe ʻikai te ke fekumi ki ai, pe ko ha meʻa naʻe ʻikai te ke lau ki ai. Ka hangē ia ko e lau ko ē ʻa e kau tangata ʻe niʻihi. Kapau naʻa ke teuteuʻi e foʻi noa, ko e meʻa ko ē ʻatu ʻe he Laumālie kia koe, ko e foʻi noa. Kapau naʻa ke teuteuʻi ha meʻa ʻoku pēseti ʻe 5, te ne ʻoatu e meʻa kia koe pēseti ʻe 5. ʻA ia ko e hā e lahi taha ko ē hoʻo teuteu, ko e lahi ange e faingamālie ke hanga ʻe he Laumālie ʻo ʻoatu kiate koe, fakafonu ʻaki ho ʻatamai mo ho loto ʻi he taimi totonu, ʻa e meʻa totonu ke ke lea ʻaki. Hā ia e fakahā naʻe fai ʻe he tokāteline ʻo e ngaahi fuakava. Naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ako ʻeku ngaahi folofola, pea te u hanga ʻo ʻoatu ʻa e meʻa ke ke lea ʻaki ʻi he taimi totonu ko ia ʻoku ke fiemaʻu ai. Ko e taha e ongo fatongia mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko atu mo e ʻū veesi ko eni he ʻikai ke u toe lave au ki ai. Talanoa ai pē ʻEiki he veesi ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e ʻofa. Ko e ʻofa, ko e founga ʻoku tau fakahā ʻaki ʻa e ngāue. Ko e ngāue, ko e founga ʻoku tau fakahā ʻaki ki he ʻOtua ʻoku tau ʻofa ko ē ki ai. Pea kapau leva he ʻikai ke tau fai ha ngāue, tā ko e ʻofa ʻoku tau talanoa tautolu ko ē ki ai, ko e ʻofa lau pē ia. Ko e talanoa ia he ʻoku ou tui ʻoku feʻunga e ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ou fai ko ia pea mo e Sione vahe 14. Mahalo kapau ke toe feʻilo lahi ange ki he faʻahinga, ki he talanoa ko eni fekauʻaki ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke u loto pe te u fakakaukau pe te u lau atu heni ka ʻoku ʻasi ia ʻi he tohi ʻInisititiute. Kapau te ke ʻalu ʻo sio ki ai. He ʻoku hanga ʻe he tohi ʻInisititiute ʻo veteki atu e tohi Sione vahe 14, veesi hono 16. Pea ʻomai leva he tohi ʻInisititiute ʻa e foʻi lea fakaKalisi ko ia ʻoku liliu mei ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e fakafiemālie. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻikai ke u toe lau au ia ki ai. Kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ki ai, ko e feituʻu ia ʻoku ʻasi ai ʻa e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai he kamataʻanga. Ko e konga pē foki ʻetau fetalanoaʻaki ko e ʻatu e mataʻi-ika ke mou kai. Pea mou maʻu meʻatokoni, tapu ange pea mo ʻetau fakamatala. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ou loto pē ke tala atu e ngaahi maʻuʻanga tokoni, koeʻuhi ke ke ʻalu koe ʻo sio ki ai. Te tau hoko atu ki he vahe ko ē hono 15. ʻI he tohi Sione vahe hono 15. Sio ko eni ki ai ke tau. Sio ange ke u fakatātā pe ʻoku ʻi ai e vahe 15 ai. Ni vahe 15 eni. Sio pē pe te u lava ke fakaʻata lahi atu ke tau sio kotoa ki ai. ʻI he vahe ko ē hono 15, te u lau atu pē ha ngaahi veesi mei ai, pea tau toki hoko atu. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē, ʻi he vahe ko ē hono 15. Ko au ko e vaine moʻoni. Hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakatātā ia ki he meʻa, ki he ʻakau ko eni ʻoku ui ko e vaine. Pea ko ʻeku Tamai, ko e tauhi ngoue ia. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e kiʻi foʻi talanoa fakatātā ko eni. Ne ngāueʻaki e meʻa ko ē ko e vaine. Tau ʻilo pē tautolu e natula e vaine. ʻI ai e kalasi vaine kehekehe. Heʻikai te u lave au ki ai. Ka ko e talanoa naʻa ne fai, naʻe mahinongofua ʻaupito ia ki he ʻatamai ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. He ko e meʻa eni ʻoku angamaheni nautolu he sio ki ai. ʻIkai ke ngata he ʻikai ke ne talaange ko e foʻi talanoa. Toe hanga pē ʻo fakaʻuhingaʻi e foʻi talanoa naʻe pehē ange. Ko au, ko e vaine moʻoni au. ʻUhinga ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻeku Tamai, ko e tauhi ngoue ia. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻi he veesi hono 2. Ko e vaʻa kotoa pē ʻiate au. Ko e ʻuhinga e vaʻa ia ko eni, ko ʻene talanoa ʻana ia ki heʻene kau ākonga. Ki he niʻihi ko ē, mahino ko e foʻi lea ko ē ko e ākonga, ko ha taha ʻoku muimui. Kehekehe e ākonga ē mo e ʻaposetolo. Ko e ākonga ʻoku talanoa ko eni, ko e kau tama ko ē naʻe muimui ko ē ki he ʻEiki. Hangē pē ko koe pea mo au he ʻaho ni, kapau ko e ākonga kitaua ʻa Kalaisi. ʻOku hanga leva ʻe he ngaahi vaʻa ʻo e vaine ko eni ʻo fakataipe pe fakaʻuhinga e ngaahi vaʻa ko ia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau muimui ki he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pehē ʻoku te lau. Pea ko e vaʻa kotoa pē ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne tutuʻu ia, ʻuhinga eni ki he tokotaha ʻoku haʻana ʻa e ngoue, ʻOtua ko e Tamai. Ka ʻoku ʻi ai ha ākonga ʻoku piki kia Kalaisi, ka ʻoku piki pē ia ʻi he lea ʻataʻatā pē. ʻIkai ke hā ha fua ia ʻi he ngāue ʻoku ne fai, naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai. Ko e talangofua ia mo hono fakahoko e ngaahi fekau mo hono ʻahiʻahiʻi, ko e founga ʻoku tau fakahā ki ai ʻetau ʻofa. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻa e veesi ko eni. ʻIkai ke fua ia, pehē leva e fakamatala. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo e ngoue, pe ko e tauhi ngoue, ʻoku ne ʻauhani ʻe ia ʻa e ngaahi, ʻoku ne tutuʻu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke fua. Hanga ia ʻo tuʻusi kātoa e ngaahi meʻa ko ia. Pea ko ia kotoa pē ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia ke ʻāsili ʻa hono fua. ʻA ia ko e fua ko eni ʻo e vaine ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ngaahi ngāue ko ia lelei kotoa pē ʻoku tau fai. Ko e fua ia ko ē ʻo e vaine ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi veesi ko eni ʻoku tau lau. Hoko atu e veesi hono 3. Veesi hono 4, ʻikai ke toe veesi hono 4. Nofo ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Hangē ʻoku ʻikai faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē. Naʻa tau talanoa foki ʻo pehē ko e fuʻu vaine, talaange ʻe he ʻEiki, ko ia ia. Ko e vaʻa, ko koe ia pea mo au. Tala mai leva ʻe he ʻEiki ʻi he veesi ko eni hono 4. Kapau leva ʻoku ke nofo, ʻoku ke loto ke fua ʻa e vaʻa ʻa koe, he ko koe ko e vaʻa taha ia ʻo e ngaahi vaʻa. Kapau leva ʻoku ke loto ke fua e kiʻi fuʻu vaʻa ko ia, tala mai leva ʻe he ʻEiki ia, nofo maʻu ʻiate au. ʻAi ke mahino ke maʻu maʻu pē, ʻoku pipiki maʻu pē ʻa e vaʻa ko ia ki he tefito, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku mavahe ai ʻa e vaʻa ko ia, pea ʻikai ke ne toe maʻu e ngaahi vai, mo e meʻakai, mo e meʻatokoni kotoa pē, ʻoku ʻalu hake mei he aka ki he tefito ʻo tufaki ki he ngaahi vaʻa. Ko e ʻuhinga e lau ko ē ʻa e ʻEiki. He ko e taimi pē ʻoku ʻikai ke pipiki ai e vaʻa ko ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke fua ia. Pea toki ʻalu eni fakamatala. He ʻoku ʻikai ke faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē, ʻo kapau ʻe ʻikai ʻe nofo ʻi he vaine. Pea pehē foki ʻa kimoutolu, kapau he ʻikai te mou nofo ʻiate au. ʻI heʻetau nofo foki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻi māmani, nau fakafalala pē ki honau poto fakatangata. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ia tokua ʻoku totonu ke toe ʻi ai ha tokoni te tau maʻu pea mei he ʻOtua ʻe ʻaonga kiate kitautolu. Nau tui nautolu ko e meʻa kotoa pē, ʻoku lava pē ke fakakaukauʻi fakakonisēnisi pē ia, fakaʻatamai pē ia. Pea ngāueʻaki pē lao ko ia ʻo e lōsika ʻi he ngaahi meʻa ʻoku nau fai, pea te nau sai pē kinautolu ia. Talamai ʻe he ʻEiki ia ʻi heʻene fakamatala he veesi ko hono 4. Kapau ʻoku ke loto ke fua, ke ke sai koe pea mo au ʻi he ʻēlia kotoa pē ʻo e moʻui, fiemaʻu pē ke ta pipiki kia Kalaisi. Ta nofo ʻia Kalaisi. Tau fanongo ki he talanoa mahuʻinga ko ia, talanoa fakatātā ki he ʻōlive kolo pea mo e ʻōlive vao. Naʻe tuʻusi mai ʻa e vaʻa ʻōlive vao, hangē ko e ʻilo ʻa e kau tangata ngoue, ʻo graft, pe hoko ia ki he ʻōlive kolo. Ko e ʻuhinga tokua ke fua lelei ʻa e vaʻakau ko ia, pe ko e vaʻa ko ia. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e ʻEiki. Ko au ko e vaine, ko e ngaahi vaʻa kimoutolu. Ko ia ʻoku nofo ʻiate au, mo au ʻiate ia. Ko e taimi ʻoku tau nofo ai ki he ʻEiki, ʻotomētiki pē ʻene nofo ʻa e ʻEiki mo koe pea mo au. ʻA ia ko e ʻEiki ʻoku tuʻu maʻu pē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe feliuliuaki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe teni ʻaki ai tautolu. Ko tautolu pē ʻoku tau ʻalu atu, tau haʻu, tau ʻalu atu, tau haʻu. Kei tuʻu maʻu pē feituʻu naʻe tuʻu ai. Ka meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ia, mo au ʻiate kimoutolu. Ko ia ia ʻe fua lahi. Ka māvae mo au, ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Hanga he veesi hono 5 ko ē kiate kitautolu. ʻEtau taimi ʻoku tau mavahe ai mei he ʻEiki, ke tau ʻalu atu ʻo fai ha meʻa tāmate. Taimi ʻoku tau mavahe meiate ia, kamata leva ke ala mai e ngaahi nunuʻa mo e ngaahi haʻahaʻa mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ia kia koe. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa taha te tau lava, kapau te tau mavahe mei he ʻEiki. Kapau ʻoku ʻikai te ke tui ki ai, hanga ʻo ʻai e kiʻi feinga ke ke mavahe koe pea mei ai. Ke ke sio ange pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki hoʻo moʻui. Haʻu e meʻa ʻoku ui ko e taʻelata. ʻOku haʻu ʻa e veiveiua. ʻOku haʻu ʻa e hohaʻasia. ʻOku haʻu e fakakaukau kehekehe. Ko e ngaahi mahaki kehekehe ʻoku ke fetaulaki pea mo ia. Ko e meʻa fakaeloto ʻoku ke fiu he fekuki mo ia. Ko e ʻuhinga ko hoʻo mavahe koe pea mei he ʻEiki. pehē leva he tangata ko ia ko, heʻikai te u toe lau atu ai fakamatala ko ena ʻa Sēmisi Talamesi. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he fakamatala ko eni ʻa Sēmisi Talamesi ko eni, ʻoku hā ʻi heʻene tohi ʻoku ui ko Sīsū ko e Kalaisi. Kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ʻoku tuʻu ʻi fē Sīsū ko e Kalaisi, ʻoku maʻu ia ʻi fē, te ke ʻalu leva ki hoʻo kiʻi ʻepi ko ia naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. Ko hoʻo lomiʻi pē ko ē kiʻi ʻepi ko ia ʻa e laipeli, ke sio leva ki he meʻa ʻoku ui ko e Books and Lessons. Ko hoʻo lomiʻi pē kiʻi foʻi ʻata ko ia, hangē ha kiʻi finemui fai ʻene lautohi pe ko ʻene ako. Ko hoʻo lomiʻi pē ko ē ʻoku ʻasi mai leva ʻi ʻolunga meʻa ko eni, ʻasi mai ai Seminary, Institute, mo e ngaahi tohi kehe. ʻI he ʻepi fakapilitānia, te ke maʻu ai Institute ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. ʻIkai ke ʻasi ia he ʻepi fakatonga. Ko hoʻo lomiʻi pē ko ē Institute, ʻa e Books and Lesson, Seminary Institute, ʻoku ʻi ai ʻa e tohi ko ē ʻoku ui ko e Sīsū ko e Kalaisi. ʻA ia ko e faʻu ia he tama ko eni ko Sēmisi Talamesi. Ko hoʻo lomiʻi pē ko ē Sīsū ko e Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻomai e tama ko eni ko Talamesi, te ke sio leva ki he fakamatala ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOku ne hanga ai ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e vaʻa ko ia ʻo e ngoue vaine. Ko e fakamatala ia ʻoku fai ko eni ʻe he Sēmisi Talamesi. Pehē leva he tohi Seminary ʻo e 2016. Neongo ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo kiate kitautolu kotoa pē. ʻA ia ko ha ʻofa ia ʻoku haohaoa, pea tolonga ia ʻo taʻengata. Ka he taimi ko ē ʻoku tau tauhi ai ʻene ngaahi fekau, ʻoku hanga heʻetau ngāue ko ia, ʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau, ʻo fakangofuaʻi pea fakaʻatā ke hanga ʻe he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e kakato ʻo e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku na holi mo fakaʻamu ke tāpuekina ʻaki kitautolu. Neongo ʻoku na ʻofa ʻiate kitautolu kātoa, pea mo e ngaahi tāpuaki ʻoku nau teuaki mai. Hangē ko ʻeku hā ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 95 veesi 612 pe 130, kuo ʻi ai e lao ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻuluaki tuʻunga. ʻE makatuʻunga ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu, mo e ngaahi lelei te tau maʻu, ʻi heʻetau talangofua ki he ngaahi fekau, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ki ai e ngaahi tāpuaki ko ia. Neongo ʻofa kātoa ʻiate kitautolu kātoa, ka ko e niʻihi ko ia ʻoku nau tauhi ʻene ngaahi fekau, ko kinautolu ia te nau maʻu mo inu ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Veesi 69 ʻoku pehē ai: Hangē ko e ʻofa ʻa e Tamai kiate au, kuo pehē ʻeku ʻofa kiate kimoutolu. Mou nofo maʻu ʻi heʻeku ʻofa. Ko e foʻi ʻofa ʻoku haʻu mei ʻolunga. Haʻu mei he Tamai ki hono ʻAlo, ʻomai mei hono ʻAlo kia koe pea mo au. Ko e seini ia ʻo e ʻofa ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. Pea ko e founga eni te tau nofo maʻu ai ʻi he foʻi ʻofa ko ia, ʻi he ʻofa ʻa e Tamai pea mo hono ʻAlo, ko e meʻa eni te tau fai ko ē ke tau maʻu ʻena ʻofa pea tau nofo maʻu ai, pehē veesi 10. Kapau ʻoku mou fai ʻeku ngaahi fekau, te mou nofo ʻi heʻeku ʻofa. Te tau maʻu ʻene ʻofa, ko e pale mo e totongi ko ʻene ʻofa. ʻO hangē ko ʻeku fai ʻa e ngaahi fekau ʻa ʻeku Tamai, pea u nofo ʻi heʻene ʻofa. Naʻe makatuʻunga ʻa e maʻu ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e ʻofa ʻene Tamai, mei heʻene tauhi ko ē ngaahi fekau naʻe ʻange ʻe he Tamai kiate ia. Meʻa tatau pē ʻoku ne akoʻi ko ē kia koe pea mo au. Hoko atu e veesi 12. Ko ʻeku fekau eni ke mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu. Naʻe foki naʻa tau talanoa ko e ʻosi naʻa maheni ki he fekau foʻou. Ko eni ʻoku ne toe hanga ʻo toe fakalea kiate kitautolu. Ke tau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu ʻo hangē ko ʻene ʻofa ko ē kiate kitautolu. Tau toki veesi 12. Lea ʻo tatou pē. ʻOku ʻikai ha tangata ʻe lahi hake ʻene ʻofa ʻi he meʻa ni, ke ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono kāinga. Ko e ʻofa ko ia ʻoku tau maʻu ki ha taha kehe. ʻOku ʻi ai e tuʻunga ʻoku aʻu ʻetau ʻofa ki ai, tau loto lelei pē ke foaki ʻetau moʻui koeʻuhi ko e tokotaha ko ia. Ko e ʻofa ia ko ia ʻoku maʻu ia ʻe he tamai mo e faʻē ki heʻena fānau. Ko hai ha tamai mo ha faʻē te na taʻeloto ke foaki ʻena moʻui? Kapau ʻe lava ke toʻo ʻena moʻui ʻanaua, ke fakafetongi ʻaki ʻa e moʻui ʻa e fānau, ʻoku loto fiemālie pē tamai ia mo e faʻē ki ai. Koeʻuhi ko e faʻahinga ʻofa ko eni ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 13. Tā ko e ʻofa lahi ʻaupito ange ia naʻe maʻu ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne tuku hifo ʻene moʻui, pea pekia, pea tautau ʻi he ʻakau, koeʻuhi ko koe pea mo au. Ko hono ngaahi kaungāmeʻa, ko hono ngaahi maheni. Pehē leva he talanoa ʻa e palōfita kuo mamaʻo atu ʻa Gordon B. Hinckley, naʻa ne pehē, ko Sīsū ko hoku kaumeʻa ofi ia. He ʻoku ʻikai ke lava ʻe hoku ngaahi kaumeʻa ʻoku ia ʻo ne toe fai ha ngāue lahi ange kiate au ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He naʻa ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko au. Pea ne fakaava ai ʻa e hala ko ia ki he moʻui taʻengata. Ko e ʻOtua pē ia taha te ne lava ke fai ʻa e meʻa ko eni maʻaku. Ko e fakamatala ia naʻe fai ʻe Palesiteni ko ia Hinckley. Hoko atu e veesi hono 14. He ko hoku kāinga ʻa kimoutolu. Tau ʻalu mei he ngaahi kaumeʻa, ʻo tau hoko ko hono fāmili, ko hono kāinga. ʻO kapau te mou fai kotoa pē ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu. Kapau tau kau, tau loto ke tau kau he fāmili ʻo Sīsū Kalaisi, ke tau hoko ko hono tokoua mo hono tuofefine, ko e meʻa eni ʻoku talamai ʻe ia, ke tau fai ʻene ngaahi fekau. 15 pē, he ʻoku ngata mei heni, ʻoku ʻikai te u ui ʻa kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki. Naʻa tau kamata he tuʻunga ko e tamaioʻeiki, ʻalu ki he tuʻunga hoko ko hono kaumeʻa. ʻI he tuʻunga fakaʻosi ʻa eni talanoa ki ai ʻoku tau hoko leva ko hono kāinga. Pea ne pehē leva, he ʻoku ʻikai ʻilo ʻe he tamaioʻeiki ʻa ia ʻoku fai ʻe hono ʻeiki. Ka kuo u ui ʻa kimoutolu ko e kāinga, he ko e meʻa kotoa pē kuo u fanongo mei heʻeku Tamai, kuo u fakaʻilo kiate kimoutolu. Tau nofo tautolu he foʻi fāmili ko ia. Meʻa kotoa pē ʻoku talamai ʻe he Tamai ki he ʻAlo, ʻe talamai ia kiate kitautolu. Ko ʻetau hoko ia ko hono fāmili mo hono kāinga. Kapau naʻa tau kei hoko pē ko e tamaioʻeiki, meʻa taimi ni ʻoku talamai pē ʻe he ʻEiki ia meʻa ni ki heʻene tamaioʻeiki. ʻOku ʻikai ke ne talamai fakakātoa e ʻū meʻa. Hā pē meʻa ʻoku ne loto ke fekau ke ne fai, ko e meʻa pē ʻoku ne talamai ke fai ʻe heʻene tamaioʻeiki. ʻI ai e taimi ni ko ʻetau ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku tau talaange pē ngaahi meʻa ni. Ka ke tau hangē ʻetau nofo ko ē tautolu, ko hotau husepāniti mo e uaifi, ʻoku tau talaange meʻa kotoa pē ki hoto mali, talamai ʻe hoto mali meʻa kotoa pē kia kita. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻa e veesi ko eni. Pehē leva e fakamatala ko eni ʻi he tohi ʻi Tūhulu ko ē ʻOkatopa 2007. Pehē e fakamatala ʻa e tokotaha ko eni. Te tau lava pē ke foaki ʻa ʻetau moʻui maʻa e niʻihi ʻoku tau ʻofa moʻoni ai. ʻIkai ke pehē ia ke tau mate, pe ʻave kitautolu ʻo kalusefai, pe tutuki ʻi he ʻakau. Ka ke tau moʻui maʻa kinautolu. ʻAki e foaki hotau taimi. ʻAki ʻetau ʻi ai hoko ko e konga ʻo ʻenau moʻui. Ke tau tauhi kiate kinautolu. Ke tau angalelei mo angaʻofa kiate kinautolu. Pea fakahā ʻa e ʻofa ki hotau fāmili, pea mo e kakai kotoa pē. ʻO hangē ko ia ʻoku akoʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga foʻi fakamatala ko eni kapau ʻe tonu ʻeku fakakaukau ki ai. Ko e ʻaho ni ia tā ko e ʻofa ʻoku fiemaʻu, ʻikai fiemaʻu ke tau mate koeʻuhi ko ʻetau ngaahi, ko ʻetau fānau fakamakopuna, ʻetau ngaahi hoa mo e ʻafua. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia kapau ko hotau fāmili, ke fai ko e meʻa ko ē hoto foha, pe ko e ʻakapulu ʻoku te ʻi ai. Pe ko e fakaʻosi ako ʻoku te ʻi ai. Pe ko e kiʻi polokalama he ʻapiako ʻoku te ʻi ai. Pe ko haʻane meʻa he ʻapisiasi ʻoku te ʻi ai. Ko e meʻa kotoa pē hoto fāmili, totonu ke te ʻi ai. Ke ʻoua te ha meʻa ʻe ke ne toe mahuʻinga ange ia ʻi he meʻa ko ē ʻa e niʻihi ko ē ʻoku tau taku talanoa ʻi pehē ʻoku tau ʻofa ai, ko hotau ngaahi ʻofaʻanga. Pea kapau ko hotau ngaahi ʻofaʻanga ia ka tau ʻave tautolu hotau taimi ki ha meʻa kehe, tā ko e ʻofa lau pē ia. ʻUhinga pehē ki ai, ʻe anga ʻeku fakaʻuhingaʻi ʻa e lea ko ia ʻoku fai ʻe he tangata ko eni. Te u ʻalu ki he veesi 18. Pehē ai. Kapau ʻoku fehiʻa ʻa māmani kiate kimoutolu, manatuʻi ko ʻene teuteu ʻene kau tama he ʻalu foki ia. Talaange ki ai. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fehiʻa ʻa māmani ia kia moutolu, ke tahe sai moutolu. ʻOku mou ʻilo naʻe tomuʻa fehiʻa ʻa māmani ia kiate au, pea nau toki fehiʻa atu kiate kimoutolu. Hoko atu ʻene fakamatala. Ka ne ʻo māmani ʻa kimoutolu, ʻe ʻofa ʻa māmani ki he meʻa ʻaʻana. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻo māmani ʻa kimoutolu, ka kuo u fili ʻa kimoutolu mei māmani, ko ia ʻoku fehiʻa ai ʻa māmani kiate kimoutolu. Manatu ki he lea naʻa ku lea kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai lahi e tamaioʻeiki ki heʻene ʻeiki. Kapau kuo nau fakatangaʻi au, te nau fakatangaʻi ʻa kimoutolu foki. Kapau kuo mou fai ʻeku lea, te nau fai ʻa e lea ʻamoutolu foki. Manatuʻi ko e talanoa eni pe fakahinohino naʻa ne fai hili e ʻohomohe. Teuteuʻi kinautolu ki heʻene ʻalu. Talaange ki ai, ʻe fakatangaʻi kimoutolu. ʻUhinga ke ʻoua naʻa nau ofo. Talaange ʻoua te mou ofo ai. Naʻa mou sio mata pē ʻi he taimi ko ē naʻa tau fononga holo ai. ʻA hono fehiʻanekinaʻi ko ia au. ʻIkai ke ngata ʻi he kau Siu, kae ʻumaʻā foki e kau taki ko ia ʻo e kau Siu ʻi he taimi ko eni. Pehē leva he tangata ko ia ko Robert D. Hales. Ko Robert D. Hales ko e taha e kau ʻaposetolo kuo ne mamaʻo atu. Naʻa ne pehē ʻe ia, ko e ʻahiʻahi lahi taha, pe ko e taha e ngaahi ʻahiʻahi lahi taha te tau fetaulaki ko ia ʻi he moʻui ko eni, ʻi he taimi ʻoku fehuʻia ai, pe taimi ʻoku fakatangaʻi ai ʻa ʻetau tui. ʻI he taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻi he ngaahi mōmeniti ko ia, ʻoku tau loto leva kitautolu ke tau fakafepakiʻi ʻaki ʻa e niʻihi ko ia, ʻaki ʻa e mālohi taha. Ka hoko atu e fakahinohino ʻa e tangata ko eni, pea ne pehē, ka ʻi he taimi ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko eni, ko ha faingamālie lelei kiate koe pea mo au, ke ta kiʻi holomui ki mui, ta lotu, pea ta muimui ki he faʻifaʻitakiʻanga kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ta manatuʻi, naʻe fehiʻanekinaʻi, pea liʻaki ʻe māmani ia ʻa e ʻEiki. Hoko atu ʻene fakamatala pē. ʻI he taimi ko ia te tau fai ai e ngaahi meʻa ko eni kia kinautolu ʻoku nau hanga ʻo fakatangaʻi mo taukaeʻi mo tukuakiʻi kitautolu, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau hoko ai, pe ʻoku tau fakahā atu ai ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi. Pea tau fakaafeʻi ʻa e niʻihi ko ia ʻaki ʻenau mamata ki he anga ko ia tōʻonga ʻoku tau fai kiate kinautolu ʻi he taimi ʻoku nau hanga ai ʻo fakatangaʻi kitautolu, ke nau ongoʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea lava ke nau muimui kiate ia. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Robert D. Hales. Naʻe ʻikai foki ke taha pē founga naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki, pe ʻi ai ha founga ngāue pē ʻe taha naʻa ne ngāueʻaki ʻi he taimi naʻa ne ʻi māmani ai, ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ko ia kiate ia. Hangē ko eni, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻi muʻa ai ʻa e ʻEiki he ʻao ko ia ʻo e tuʻi ko Hēlota, ʻi hono fakafehufehuʻi ia, naʻa ne longo pē ʻa e ʻEiki ia. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻu ai he ʻao ʻo Pailate, naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai ha fakamoʻoni mālohi ki he taumuʻa mo e ʻuhinga ʻoku ʻi māmani ai, pea mo hono tuʻunga fakaʻotua. Hēlota naʻe fakalongolongo pē. Pailate naʻe lea, naʻa ne fai ʻene fakamoʻoni. Hoko atu e fakamatala ʻa e tama ko eni. ʻI he taimi naʻe hiki hake ia ʻi he kolosi, naʻa ne fakahoko ai ʻa e lea ko eni: ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku nau fai. Pea fakaʻosi leva e tangata ko eni ʻo pehē, ʻi he taimi ʻoku tau foaki atu ai pe tafoki atu hotau kouʻahe ʻe taha, pea tau feinga ke tau hanga ʻo taʻofi ʻa e ngaahi ongo ʻo e ʻita meiate kitautolu ki he niʻihi ko ia ʻoku nau fakafepakiʻi pe te nau fakaangaʻi pe te nau fehuʻia ʻetau tui, ʻoku tau tuʻu fakataha pea mo e Fakamoʻui, pea ʻoku tau fakahā ʻa e ʻofa, ʻa ia ko e faʻahinga ʻofa ko ia ʻoku ʻi ai e mālohi ke ne hanga ʻo fakamolū hotau ngaahi fili. Ka ʻi ai e niʻihi ʻoku nau taukaeʻi kitautolu. Fakaʻosi e lea ʻo pehē, ʻoku ʻikai ko ha vaivaiʻanga eni ia. Ko e toʻa fakaʻotua eni ʻoku talanoa ki ai. Toʻo ia mei heʻene lea naʻe fai ʻi ʻOkatopa 2008 ʻi he Liahona. Veesi 26 pehē ai: Ka ʻo ka haʻu ʻa e Fakafiemālie, tau talanoa eni ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia te u fekau kiate kimoutolu mei he Tamai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni ʻoku ʻalu atu mei he Tamai, te ne fakamoʻoniʻi au. Ko e taha ia e ngaahi fatongia ʻo e Laumālie naʻa tau talanoa ki ai. Hoko ia ko e fakamoʻoni ki he moʻoni. Hoko ia ko e fakamoʻoni ki he ʻAlo. Hoko ia ko e fakamoʻoni ki he ngaahi tokāteline ʻa e ʻOtua. Ko e taha ia ko ē ʻa e fatongia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea veesi fakaʻosi ʻoku pehē ai: Pea ʻe fakamoʻoni mo kimoutolu foki, koeʻuhi naʻa mou ʻiate au talu pē mei he kamataʻanga. Te tau ʻalu ki he vahe 16, pea te u kamata mei he veesi hono 5. Mei he vahe 16 pehē ai: Ka ko eni ʻeku ʻalu kiate ia naʻa ne fekau au, ʻo ne foki eni ki he Tamai. ʻOku ʻikai fehuʻi hamou tokotaha kiate au, ʻOku ke ʻalu ki fē? Ka ko e meʻa, ʻi heʻeku tala e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, kuo pito homou loto ʻi he mamahi. Ka ʻoku ou tala e moʻoni kiate kimoutolu, ʻoku ʻaonga kiate kimoutolu ʻeku ʻalu. Tā, naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia, neongo te mou loto mamahi, te mou fepaki mo e ngaahi faingataʻaʻia ko eni, te mou taʻelata, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he māvae. Ka ko e ʻuhinga ʻe taha ʻoku mahuʻinga ai ʻeku ʻalu, pea ne talaange veesi 7: He kapau ʻe ʻikai te u ʻalu, ʻe ʻikai haʻu kiate kimoutolu ʻa e Fakafiemālie, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻi heʻeku ʻalu, te u fekau ia kiate kimoutolu. Taimi ko ē te ke ʻalu ai ki he dictionary ko ia ʻi he Tohi Tapu, pea ke sio ai ki he foʻi lea ko ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai e fakamatala mālie mo mahuʻinga ai ʻo fekauʻaki pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Taha e ʻuhinga ʻo ʻene ʻalu, kae lava ke ʻalu hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko hono fetongi. Veesi hono 13 ki he 15 ʻoku pehē ai: Ka ʻi he haʻu ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻe tataki ʻe ia ʻa kimoutolu ki he moʻoni kotoa pē. He ko ʻene lea ʻe ʻikai meiate ia. Neongo haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ne ʻomai pē fakamatala ʻa e ongo tama ko e ʻOtua, ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa kotoa pē kuo ne fanongo ki ai, ko ia ia te ne leaʻaki. Pea fakahā ʻe ia kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko. ʻE fakaongoongoleʻi au ʻe ia, he Tamai, he te ne maʻu ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, ʻo fakahā ia kiate kimoutolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e Tamai, ʻoku ʻaʻaku ia. Ko ia ne u pehē ai, te ke maʻu ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, ʻo fakahā kiate kimoutolu. Pehē leva he fakamatala tangata ko eni ko Elder Oaks. Naʻa ne pehē ʻe ia, ko e founga fetuʻutaki fakafoʻituitui ko ia ʻi hotau vahaʻa pea mo e ʻOtua ko e Tamai ia, ʻoku fakafou ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ia ʻa e feituʻu ʻoku tau maʻu mei ai ʻa e moʻoni, ʻa e ʻilo, pea mo e fakahinohino, pea mo e tākiekina ko ia ʻoku ʻomai mei heʻetau Tamai fakahēvani. Ko e taha eni ʻo e ngaahi konga mahuʻinga ʻo e palani ko ia ʻa e ʻOtua. ʻE lava ai ʻe koe pea mo au ke maʻu ha fakamoʻoni fakafoʻituitui ʻo fekauʻaki pea mo e moʻoni. Hangē naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ki he fatongia ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Veesi 16 pē, ʻe toe siʻi, pea ʻikai te mou mamata kiate au. Pea toe siʻi foki te mou mamata kiate au. Pekia, ʻaho ʻe tolu, toe tuʻu, toe hā mai kiate kinautolu. Ko e meʻa ia ʻeku ʻalu ki he Tamai, ʻosi, pea foki leva ʻa e ʻEiki ia ki heʻene Tamai. Hoko atu e veesi ko hono 20. Talaange ki he veesi hono 20. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, te mou tangi, pea tangilaulau, kae fiefia ʻa māmani. Pea te mou mamahi, ka ko hoʻomou mamahi ʻe liliu ko e fiefia. Pea ne hoko atu ʻene fakamatala mai ki he foʻi talanoa fakatātā ko eni. ʻOku langā ʻa e fefine, ʻoku mamahi ia, koeʻuhi kuo hokosia hono ʻaho. Ka ʻi heʻene fāʻeleʻi ʻa e tama, ʻoku ʻikai kei manatu ia ki he mamahi, koeʻuhi ko ʻene fiefia ʻi he fanauʻi ha tangata ki māmani. Ko eni, ʻoku māmani ʻa kimoutolu, ka te u toe vakai kiate kimoutolu, pea ʻe fiefia ʻa homou loto, pea ko hoʻomou fiefia ʻe ʻikai toʻo ʻe ha taha meiate kimoutolu. Hangē ko e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, fekauʻaki mo ʻene lea ki he kāinga Kolinitō. Ne hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e fanga kiʻi mamahi ʻoku tau fetaulaki mo ia, ne pehē ko e fanga kiʻi mamahi maʻamaʻa ni. Ka ʻoku ne fakatupu maʻatautolu ha totongi mo ha lāngilangi mo ha tāpuaki ʻoku taʻengata. Talaange ʻe he ʻaposetolo, neongo te mou fetaulaki mo e ngaahi mamahi ko eni, ka ʻe ʻi ai e ʻaho te mou maʻu ai ʻa e fiemālie. Pehē leva ʻe he tangata ko ia ko Elder Cook, taha ʻene kau ʻaposetolo, ko e taha e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia ʻo fekauʻaki mo e faʻahinga fiefia ko ia ʻoku talanoa ki ai e ngaahi veesi ko eni, ko ʻetau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e palani ko ia ʻo e fakamoʻui. ʻI heʻetau ako ko ē he tohi ʻa Sione ʻi he ʻaho ni, ʻOku akoʻi mai ʻe Sione kiate kitautolu, ko e ʻamanaki eni ke tāpuni, pea fakaʻosi, pea ngata ʻa e ngāue ko ia ʻa e ʻEiki ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, pea te ne toʻo ʻa e hia ko ia ʻa māmani kiate ia. Kuo hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo teuteu ʻene kau ʻaposetolo ki he ngaahi meʻa naʻa ne ʻafioʻi ʻe hoko. ʻO hangē ko ia ʻoku hā ʻi he veesi hono 16 naʻa tau talanoa ki ai. Pehē fakamatala ʻa ʻEletā Kuki, taimi ko eni ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino ki he kau ʻaposetolo ia ʻa e tokāteline ko ia ʻo e toetuʻu. Ka neongo ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi kiate kinautolu ʻi ha founga tokua ʻoku oloolo pe olopoto, pe ko ha founga tokua ʻe mahino lelei kiate kinautolu ʻe ʻalu pea toe foki mai kiate kinautolu. Hoko atu ʻene fakamatala. Ko e moʻui matelie ia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha moʻui ia ʻoku faingofua. Pau ke ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi, ko e ngaahi faingataʻa te tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni. ʻE hoko ia ko e ngaahi konga ʻo e hala fononga ko eni ʻoku tau fononga ai. Ka ne pehē leva ia, ka kuo hanga ʻe he toetuʻu pea mo e feilaulau huhuʻi mo fakalelei naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo fakapapauʻi mai ʻa e palōmesi ko ia ʻa e ʻEiki ki he moʻui taʻengata kiate kinautolu ko ē ʻoku nau ʻofa ko ē kiate ia. Ko e fakamatala eni naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Veesi hono 33 te u fakaʻosi ʻaki e vahe 16. Pehē veesi hono 33. Kuo u tala ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai, kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u ikuʻi ʻa māmani. ʻE tala pē ʻe he ʻEiki he ngaahi veesi ni kimuʻa neongo naʻe ʻikai ke tau lave ki ai. Te u ʻoatu ʻeku melino kiate kimoutolu, ʻo ʻikai hangē ko ia ko e foaki ʻa māmani. Toe talamai ki he veesi hono 33. Tala ngaahi meʻa ni koeʻuhi ke nau maʻu ʻa e fiemālie. ʻI ai e foʻi fakamatala ʻa e folofola ko eni ʻoku tau lau pehē, ke mou ʻi māmani, kae ʻoua naʻa ʻo māmani ʻa kimoutolu. Fakamatala leva he kau taki ʻo pehē, ʻoku totonu ke mahino pē ʻoku tau ʻi māmani. Pea ko e tau ʻi māmani, tau kau he ngaahi ngāue ko māmani. Kau he ngaahi ngāue fakapolitikale lava ke tau tokoni ai, tau kau ai. Ka ʻi ai ha faʻahinga meʻa ngāue ʻofa ʻoku totonu ke tau tokoni ai, tau kau ai. Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ki he lelei heʻetau nofo ʻi māmani, ʻo tau kau ki ai. Kae ʻoua naʻa ʻo māmani kitautolu, ʻoua naʻa tau fai e ngaahi meʻa ko ē te ne ʻave kitautolu ʻo mamaʻo mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e ngaahi lea taʻefeʻunga ʻoku tau faʻa ngāueʻaki he taimi ʻoku tau ngāue ki ai he Facebook, pea ngaahi social media ko ia ʻoku ʻatā ke tau ngāueʻaki. Mahalo ke tau sio ki he ngaahi, ke tau sio he Facebook he ʻaho ni. Tau sio atu ʻoku ʻikai ke toe ufi ʻa e lea ia ʻa e tokolahi he Facebook. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai e fakaʻapaʻapa ia mo e tokaʻi ai. ʻAlu tavale pē ia. ʻAlu mo e ngaahi kapekape ʻi he Facebook. Pea kapau te u hanga ʻo saveaʻi ʻa e niʻihi ko eni ʻoku nau fai e ngaahi tōʻonga ko eni he Facebook, te u palōmesi kiate kimoutolu ko e pēseti lahi taha, ko e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko fē ia leva ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai? Ko fē ia leva e moʻoni ia ko eni ʻoku tau taukaveʻi? Ko fē ia leva e anga faka-Kalaisi ia ko eni ʻoku totonu ke tau fakahaaʻi ko ia ko kitautolu ko e ngaahi vaʻa tautolu ʻo e fuʻu vaine moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Ko e ʻuhinga e foʻi lea, tau ʻo māmani, fai e ngāue ko ē ʻo māmani, ʻa ia ʻoku ne ʻomai e nonga mo e fiemālie, Fakatuʻasino, fakalaumālie, fakaeloto, fakaʻatamai, fakasōsiale, fakasōsaieti, fakapolitikale, ki heʻetau nofo. Kae ʻoua naʻa tau muimui ki he niʻihi ko ia ʻoku nau akoʻi ke tau kai mo inu, he ʻoku sai ʻa e meʻa kotoa pē. Toe pē vahe 1, pē vahe 17 ia ke tau sio ki ai. Pehē ʻe Tēvita O. Makei, ko e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ʻi he vahe 17, ʻoku toʻo ia mei he taha ʻo e ngaahi lotu mahuʻinga taha ʻoku hā ʻi he folofola. Naʻa ne pehē, mahalo ʻi heʻeku fakakaukau ko e lotu mahuʻinga taha eni kuo fanongo ki ai ʻa māmani. ʻI he lotu ko eni ʻoku hā ʻi he veesi, ʻi he vahe 17, pehē fakamatala ʻe O. Makei, naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻa e lotu ko eni kimuʻa pea ne hāʻele atu ki he ngoue ko ia ʻo Ketisemani, ʻi he pō ko ia naʻe lavakiʻi ai ia. Fakaʻosi lau ʻe ia pehē, ʻoku ʻikai te u toe ʻilo ʻe au ha vahe mahuʻinga taha ʻi he folofola ʻo hangē ko Sione vahe 17. Pehē tohi Semineli ʻe he 2016, ʻi he vahaʻa ko ia, taimi ko ia naʻe fai ai e ʻohomohe fakaʻosi ʻa e ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo, mo e taimi ko ia naʻe fononga atu ai ko ia ʻEiki, Pita, Sēmisi mo Sione, ki he ngoue ko ia ko Ketisemani, naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko ʻa e lotu ko eni. Hā ʻi he vahe 17. ʻI he lea fakapilitānia, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, ʻoku hā ʻi he tohi Semineli, ʻi he ʻepi ko ē naʻa ku talanoa ki ai, pehē ai, ko e taha e ʻuhinga ʻo e lotu ko eni, ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻa e lotu ke fakafofongaʻi kitautolu ki heʻene Tamai. Naʻa ne fai e lotu ko eni ke ne fakafofongaʻi ai ʻa ʻene kau ʻaposetolo ki he Tamai, mo e kole naʻa ne fai ki he ʻOtua ke nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Hoko atu e fakamatala ko ia mei he tohi ʻInisititiute. ʻOku ʻikai ke tatau e fakamatala ʻa Sione pe ʻoku kehe ʻa e kosipeli ʻa Sione ia, pea meia Maʻake mo Luke mo Sione. He ʻoku ʻikai ke hanga ke Mātiu, Maʻake mo Luke, fakamolemole. He ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Sione ʻo ʻomai ha fakamatala fekauʻaki pea mo e lotu, pea mo e mamahi mo e faingataʻa naʻe fepaki mo e ʻOtua ʻi he ngoue Ketisemani. ʻIkai ke ʻasi ia ʻi he tohi ko ia ʻa Sione. Ka ʻoku hanga ʻe he fakamatala ʻoku fai ʻe Sione ia ʻo toe fakamaamangiaʻi kitautolu ki he ʻuhinga ko ia ʻo e meʻa naʻe fepaki mo ia ʻi he ngoue Ketisemani, ʻa ia ʻoku fakamatalaʻi ko ia ʻe Mātiu, Maʻake pea mo Luke. Pea ʻoku hanga leva vahe 17 ʻo ʻomai kiate koe pea mo au ha ngaahi fakahinohino mahuʻinga ʻaupito fekauʻaki mo e taumuʻa ko ia ʻo e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u lau pē ha ngaahi veesi nounou pē mei ai pea tau feʻunga leva ki he ʻaho ni. Vahe 17 veesi 2 ʻoku pehē: Naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū ʻa e ngaahi lea ni, ʻo hanga hake hono fofonga ki he langi, ʻo ne pehē: ʻE Tamai, kuo hokosia ʻa e ʻaho, fakaongoongoleleiʻi ho ʻAlo, koeʻuhi ke fakaongoongoleleiʻi koe ʻe ho ʻAlo foki. He kuo ke tuku kiate au ʻa e pule ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke ne foaki ʻa e moʻui taʻengata kiate kinautolu pē, ki kotoa pē kuo foaki kiate ia. Pea ko eni ʻa e moʻui taʻengata, Ko hoʻomou ʻilo, ko ʻenau ʻilo koe ko e ʻOtua moʻoni pē taha, mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne fekau. Pehē leva e fakamatala ko ē he Liahona ʻo e 2021. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko ʻetau ʻiloʻi ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha ia ʻo e ngaahi fekumi mahuʻinga taha ʻoku totonu ke fakahoko ʻi heʻetau moʻui. ʻOku totonu ke mahuʻinga ange ia ʻi ha toe meʻa kehe ʻoku tau fai ʻi he moʻui. Hangē fakamatala ko ia he ngaahi folofola. Ko e kamataʻanga ʻo e poto mo e ʻilo ia, ko e manavahē ki he ʻOtua. Veesi hono 4 ʻoku pehē ai, Kuo u fakaongoongoleleiʻi koe ʻi māmani. Ko e lotu eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ki heʻene Tamai. Kuo fakaʻosi ʻa e ngāue naʻa ke tuku mai ke u fai. Tā naʻe misiona naʻe haʻu ai. Ko e taha ʻene ngaahi misiona naʻe fekauʻi ke ne haʻu fakakakato. Ke mate, pea ne toetuʻu, koeʻuhi ko koe pea mo au. Veesi hono 5 ʻoku pehē ai, Pea ko eni ʻe Tamai, ke ke fakaongoongoleleiʻi au ʻi ho ʻao, ʻaki ʻa e nāunau naʻa ku maʻu mo koe, ʻi he teʻeki ai ngaohi ʻa māmani. Talanoa ʻEiki ki he ʻuluaki tuʻunga, ki he fakataha lahi ko ē naʻe fai ʻi he langi. ʻA ia naʻe fiemaʻu ai ha taha ke ne haʻu fakahoko ʻa e meʻa ko ē naʻe haʻu ko ē fakahoko ai. Pea loto e Tamai taha, te u ʻalu ʻo fai eni, pea te u fakamālohiʻi e tokotaha kotoa pē ke foki mai kiate koe. Pea he kuo ʻosi ko ē ngāue te u fai pea ke ʻomai ko ē ho nāunau maʻaku. Pea talaange ʻe he ʻEiki, tuku ke u ʻalu ʻo fai e ngāue ko eni. Pea te u ʻoange ki he tangata kotoa pē ke nau tauʻatāina ke fili. Pe te nau fie haʻu kiate koe pe ʻikai. Pea te u lau atu mei he veesi, mahalo sai ke u lau atu pē mei he veesi 20. Pehē veesi hono 20. ʻOku ou sio pē eni ki heʻeku telefoni, he ʻoku ou tui mahalo kapau te u ʻatu ʻi heʻeku saati ʻikai ke mou lau moutolu, te u lau pē mei heʻeku telefoni, pehē ai. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku lotua ʻakinautolu ni pē, ʻuhinga eni ki heʻene kau ʻaposetolo. Ka ko kinautolu foki, koe pea mo au, ʻe tui kiate au ʻi heʻenau lea. ʻIkai ke ngata he kau tama ko eni, ʻaposetolo, kau tama ko ē tui ki ai he taimi ko ia, ka ʻuhinga mai kia tautolu ko eni he ʻaho ni. Koeʻuhi ke taha pē ʻakinautolu kotoa pē, ʻo hangē ko ʻeku ʻiate au, ʻoku ke ʻiate au, ʻe Tamai, mo au ʻiate koe. Koeʻuhi ke nau taha pē foki ʻiate kitaua. ʻIkai ke ngata he tau taha ko ē ʻatautolu ʻia tautolu pē, ʻo hangē ko e taha ʻa e ongo tama ko ē, ka tau toe ʻalu hake tautolu ʻo taha pea mo Kalaisi pea mo ʻetau Tamai. Pea hoko atu ʻene lau. Pea ko e nāunau naʻa ke tuku kiate au, tuku foki mo ia kiate kinautolu. Koeʻuhi ke taha pē ʻakinautolu ʻo hangē foki ʻoku ta taha pē. Ko au ʻiate kinautolu, mo koe ʻiate au, koeʻuhi ke fakahaohaoaʻi fakataha ʻakinautolu. Pea ke ʻilo ʻe māmani kuo ke fekau au, pea kuo ke ʻofa kiate kinautolu, ʻo hangē ko hoʻo ʻofa ko ia kiate au. ʻE Tamai, ko hoku loto foki eni kiate kinautolu kuo ke foaki kiate au. Ke nau ʻiate au ʻi he potu ʻoku ou ʻi ai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoku nāunau, ʻa ia kuo ke foaki kiate au. He naʻa ke ʻofa kiate au ʻoku heʻeki ai fakatupu ʻa māmani. Ko e lotu ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ke fakafofongaʻi ʻene kau ʻaposetolo. Pea ʻikai ngata pē ia ʻi he ʻaho ko ia, ka ʻoku kei hoko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni he talanoa ʻoku tau fai, ʻoku tau nofo he ngaahi meʻa lalahi ko eni. Tau nofo ki he meʻa ʻoku ui ko e ʻofa. Ki he faʻahinga ʻofa ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua ki hono Foha, kia Sīsū Kalaisi. Mo e ʻofa ʻoku maʻu ʻe hono Foha ki hono kāinga. kia koe pea mo au. Mo e ʻofa kuo na maʻu fakatouʻosi kiate kitautolu. Tau ako ʻo fekauʻaki pea mo e taha ko ia ʻa e ʻOtua pea mo hono ʻAlo. Mo e fakaʻānaua, mo e fakaʻamu kuo na maʻu ke tau ngāue fakataha, tau fetokoniʻaki, pea tau hoko kitautolu ia ko e Saione ʻi māmani, kapau te tau fakaʻaongaʻi ʻa e ʻofa ko ia. ʻA ia ko e ʻofa faka-Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha ʻofa ia ʻoku sio ki ha meʻa. ʻOku ʻikai ko ha ʻofa ia ʻoku sio tuʻunga. ʻOku ʻikai ko ha ʻofa ia ʻoku sio kita. Ko ha ʻofa ke tatau pē ki he tuʻumālie mo e masiva, ki he lahi mo e siʻisiʻi. Pea toe akoʻi kitautolu ʻe he laukonga ʻi he ʻaho ni ki he mahuʻinga ko ia ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki naʻa ne loto fiemālie ai ke mate, pe tukuange ʻene moʻui, pe tāmateʻi ia koeʻuhi ko koe pea mo au. Pea ne ʻomai ai ʻi he feilaulau huhuʻi naʻa ne fai ha faingamālie kiate koe pea mo au, ʻo kapau te ta fakaʻaongaʻi ʻa e tui fakatomala mo e papitaiso, ke ta lava ai ʻe koe pea mo au ke maʻu e fakamolemole ʻo e ngaahi fehālaaki mo e ngaahi fai angahala ʻoku ta fai ʻi he moʻui ko eni. Pea ne toe tala mai leva he ngaahi vahe ko eni, ʻi heʻetau fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, kuo ʻi ai ʻa e feituʻu, ʻoku ʻi ai e nofoʻanga, ʻoku ʻi ai e ngaahi palasi, ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Pea ʻoku ʻomai e ngaahi nāunau kehekehe ko eni ʻo makatuʻunga ia ʻi heʻetau talangofua ki heʻene ngaahi fekau. He ko e founga pē ia ʻe taha ʻoku tau fakahā ʻaki ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ʻofa lau pē, ko ʻetau fai ʻene ngaahi fekau. ʻIkai ke ngata heʻetau tala kiate kinaua, fakahā kiate kinaua ʻetau ʻofa kiate kinaua, ka ʻoku toe sio mai ʻa māmani ke mahino ko e kau ākonga ʻa kitautolu ʻa Kalaisi. Ko e kole leva ʻoku fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni. Tuku ke nofo ʻi hotau loto ʻa e faʻahinga feʻofaʻaki ko eni. Pea ʻikai ke nofo pē ʻi hotau loto, kae tuku ke hā ki tuʻa ʻe he ngaahi lea ʻoku tau fai, ʻe he anga ʻetau fepōtalanoaʻaki, ʻe he anga ʻetau fetuʻutaki ko ia ʻi he social media. He taimi ʻoku tau ʻalu ai ki he Facebook, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto ki ai? Fakahā ʻa e meʻa ko ia ʻi he founga ko ia ʻoku akoʻi kitautolu ʻe he ʻOtua mo hono siasi ki ai. Ke lava ke tau hoko kitautolu ko e ngaahi vaʻa ʻo e vaine, ko e ngaahi vaʻa ʻoku ʻikai ke kei fua, ka ʻoku fua lahi ʻaupito, ʻo kapau te tau nofo maʻu pē ʻia Kalaisi. Hangē ko ʻene lea, ʻoku ou tau ʻi māmani, kae ʻoua naʻa ʻo māmani ʻa kitautolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni.